بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар-жоп аьлла йолу эфир дӀайолор ю вай «Хьехамаш» аьлла канал тӀехь, тӀе YouTube чухь, Telegram чохь вай канал хьалатина. ТӀе хаттарш Telegram директ чу дайта йиш йолуш ду, YouTube чухь хилла хаттарш аса дӀадоьшур ду. Юха хаттарш, иншааллах, жоп дала кхиочунна жоп лур ду вай, ца лучунна, ца кхиочунна оцу хаттар-жоп аьлла канал хьадайтичхьана царна, иншааллах, жоп лур ду вай. Баракаллаху фикум, эфира вай дӀайолош ю, хӀинццехьа зӀе проверить йина, зӀе муха ю хьаьжна эфир дӀайоло вай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ЗӀе муха ю? ЗӀе. Так, Telegram хьалатина. YouTube чу адам хезаш дуй? Так, связь дика ю. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Всё. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Маршалла, Чечен. Баракаллаху фик. Так. Ира кхечанхьа боцуш чуй, хаттар-жоп чуй, хаттарш стиг чу ма дайталаш, аса ира хьехамаш директ юй, цу чу цхьаннах тоам бина Ӏийр ву шуна со. Хеттарш дехьа-сехьа ца кхоьчу дуй, цхьаннах чу Ӏожур ву шуна со. Так, сегодня. Так, можно ли кушать мясо, которое зарезал мушрик? Так. Ша бусулба саго урс хьаькхнарг бен, бусулба саго урс хьаькхнарг бен вай даа йиш йолуш дац жижиг. ТӀаккха иза бисмилла даьккхина, бусулба саго урс хьаькхна хилчахьана. ТӀаккха керист саго урс хьаькхна хилча, даа магош болу бехкам ша вайна ма хаарий, цо Делан цӀе яьккхина хилар ду, иза шен динах тешаш хилар ду, и цо урс хьаькхна хилар ду. Урс хьакхар, Делан цӀе яккхар, и шен динах тешаш хилар. Иза жайна дуьрсина болу нах бу, жӀарна Ӏибадат деш берш, жуьгтий уьш исключение ю, АллахӀ Дала цара урс хьаькхина долу жижиг даа магадина вайна, урс хьаькхина долу. ТӀаккха ток тоьхнарг, кхидерг, иза даа мегаш дац, динах тешаш бацахь а, атеист балахь, тӀаккха даа мегаш дац. Амма бусулба саго урс хьаькхина дерг, и бусулба хила везаш ву-кх иза. Муртад хила йиш йолуш вац, мушрик хила йиш йолуш вац иза. Иза бусулба саг хила везаш ву, мел кӀезиг а бусулба саг хила везаш ву, цо урс хьаькхнарг даа йиш йолуш ду. Жижиг, валлаху аӀлам. Бусулба нах Ӏаш болу махкаш буй, дукха болу нах бусулба болуш ду-кх вай. Уьш, цигахьа нах бусулба хилча, ослунгахьа хетта оьшуш дац, талла оьшуш дац, шен паргӀата жижиг даа йиш йолуш ву бусулба саг, валлаху аӀлам. Так, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Даджали, Яъджудж, Маъджуджи, уьш сущность яц, уьш как символическая, как метафора использовать деш ду аьлла. ТӀаккха церан кхечу кепара маьӀнаш дахар, масалан, Даджал иза телефон ю, Яъджудж, Маъджудж иза Россия, Америка ю, я Китай ю, жанр литература ю, я фильм ужасов ю, химическое оружие ю бохуш, сац кепара иштта иза дийцар куфр хир дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха дийча, вай динехь хьадеана долу билггал и хӀуманаш, то есть къемат ден билгалонаш ю-кх уьш. Даджали, Яъджудж, Маъджуджи, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сифаташ ма дийциний. И дан сифаташ дийцина, уьш адамаш хилар дийцина, и Даджал адам ду, Яъджудж, Маъджудж адам ду. Цхьа шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча со хьокъехь деана хьадисаш ду. Къемат дийнахь хир долу адаме эр долу дешнаш дийцина-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьан тӀаьхьенах 1000 юкъера 999 жоьжахати чу гӀур ву аьлла, аьлча Адамо хеттича, и 999 оцу Яъджуджа, Маъджуджа хир ву аьлла. Иза ша адам ду иза. Адам ду иза, то есть я чудовищаш яц уьш, я кхин хӀуманаш яц уьш, жинаш дац уьш, я драконаш яц уьш, динозавраш яц уьш, представлять дан мега уьш тайп-тайпана нах, амма и харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Бух боцуш харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Ткъа Даджал хьокъехь иза ду. Даджал адам ду. Ткъа иза дуьнен чохь волуш ву, иза шен хан-зама тӀекхаччалц собар деш ву, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду, иза сахьабашна гина а ву, тӀаккха царна карийна а ву, дӀавихкина цхьана пещери чохь. ТӀаккха шаьш цхьанхьа хӀордано аракхиссинчохь. Мел дерш, бух болуш вай динехь хьадисаш долуш а хилча, и хьадеана а хилча, вайна оьшуш ма дац и цхьа придуманный хӀуманаш, дехьа-сехьа дӀасакхийсадала вайна оьшуш дац. Вайна билггала бух болуш далил хьадеана хилча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха иза, масала, харцо дин тӀе харцо кхоллар, хӀинца иза цхьа цунна тафсир до бохуш, иза цхьаммо аьлла бохуш, цхьа хӀуманаш дийцар ша ду иза, амма цхьа шийгара придумать деш, иштта хӀуманаш дуьйцуш хилча, иза керстанал хила кхерам бу. Валлаху аӀлам. Цунах ца тешар керстанал хир ду шуна. Цу хӀуманашах ца тешар дуй, масалан, иза Ӏелимаш наха Ӏакъидат дакъан юкъахь хьадалош ду, именно и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематден билгалонаш ю аьлла долу хьехина долу хӀуманаш, царах ца тешар иза керстанал хир ду. Так, махьрам йоцучу зудчунна куьг далар салам луш санна, без страстей и далахь, я возраст юкъахь йоккха йолуш, хьарам дац аьлла гинера суна. И хьарам дац аьлла хеташ верг керист хуьлуш вуй? Иштта маракхетар махьрам воцучун без страстей далахь, я воккхачун маракхетар хьарам дац бохуш хӀумаш дуьйцу, и хьарам дац бахар. Ша и хаттар нийса гӀоттина дац иза, муха дийцча иза, хӀинца яра цхьа билгал долу хӀуманчах дац хӀинца, цхьа, иза, или иштти бе, кӀай, Ӏаьржий бе ца хуьлуш ма дац и вай, массо а хӀума. Та, масалан, айра мегаш ду, мегаш дац, цхьа куфр ду бохуш, иштта дац вай динехь. Да билгал цхьадолу хӀуманаш хуьлу, билгал динехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь хьахдина, я динехь билгал деана, хьарам ду аьлла, билгал дина ду-кх уьш. ТӀаккха цу тӀехь цхьа шеко а яц, цу тӀехь цхьа шеко яц, шеко хила йиш йолуш дац цхьадолу вопросашкахь. Масалан, боху вай, ламаз пхиъ хилар, зина хьарам хилар, лачӀе хьарам хилар, тӀаккха иштта долу хӀуманаш дуй, цхьа билгал долуш долу хӀуманаш. И цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, хӀинца, иштта цхьа хуьлу-кх цхьа ответвленеш эр ду-кх вай. Генашах долуш долу хӀуманаш, цу юкъахь, масалан, цо иза къобал ца дац, керстанал дуй, даций аьлла, иштта вопрос гӀоттош дац цигахь. ТӀаккха иза цигана билгалдеш ду, дӀакхачош ду, иза муха цунах ала, кхетош ву иза дуй. ТӀаккха нехан зударий, масалан, мер бохкар хьарам дац бохуш, иза, в общем, иза бохуш валахь, нехан зударий, уьш мер бохка мега, уьш царна тӀехьекхавала мега, куьгаш Ӏитта мега бохуш ду. ХӀума хилча, тӀаккха да, тӀаккха ма цу юкъе догӀур ду иза. Яра муха дийча, цунах хьакхалуш дац иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг деллий аьлча, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, олу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчуьнга цкъа а куьг делла дац аьлла. Цунна куьг нехан зудчух хьакхаделла дац аьлла, Ӏайшата далла ду иза, хьарам ду иза, мегаш дац иза. ТӀаккха иза мега аьлла, я Ӏелим нах бац, масалан, зудчунна салам дала куьг Ӏуттуш, куьг луш, салам дала мега аьлла. Я цунна царна мара нехан зудчун, нехан зударшна мер кхета мега аьлла, иза мега аьлла Ӏелим саг вац. Цундела иза цу нахана дӀакхачо деза, иза мегаш дац, иза хьарам ду аьлла. Валлаху аӀлам. Можно ли совершать два джамаат намаза в одном доме одновременно? Баракаллаху фикум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша Телеграм чохь хезаш вац со, ваций? ДӀахьедеш ю боху зӀе. Так. Сабар де. Цхьаболчара хезаш ю боху, цхьаболчара дӀахьедеш ю боху. Ца бехк буй те, интересно? Отлично боху. Элпаш ду боху телегу. ДӀахьедеш яц боху. Хьан связь юй те дӀахьедешаг? Ма чӀогӀа тийсалуш зӀе ю хьан боху цхьаммо. Окху директ чу язъеш, дӀахьедеш ца голехь. Яцахь тӀаккха нормально ю шуна. Так. Так. YouTube болх беш юй? YouTube ссылки. YouTube вай хьехамаш канал тӀехь ю хьуна. Вай хьехамаш аьлла канал ю, цу тӀехь ю хьуна ссылка. Хьехамаш аьлла, цу вай хӀинца Telegram чу кхуьйсина яра цига ссылка. Ткъа вай ша хьехамаш YouTube чу чу яьлча карор ю хьуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ДӀахӀуттуш носкеш. Так, ассаламу алейкум. Ламазан дӀахӀуттуш носкеш юххе до. Носкеш юххе до ламаз даккха. И ламаз дина яьлча и носкеш. Носкеш юххе до бо, и носкеш дӀа а йохий, юха ара йолуш йолу носкеш, ара йолуш йолу носкеш тӀеюхуш маса дан нигат дой, тӀеюху и лоруш дуй боху. Кхийтта хьан хаттар, YouTube болх беш ю боху. Хьажалахь ша, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. И ламаз дуй ахь эцна долу, когаш била а буьлуш эцна долу ламаз. И ламаз керара даллалц хьайн малов носкиш дӀайохуш, тӀеюхуш лелаш волуш ву. ТӀаккха, масалан, хӀинца ахь ламаз ийци, хьайн когаш била, цул тӀаьхьа носкиш тӀеюху ахь чохь лелаш, масалан. Цул тӀаьхьа, масалан, ара волуша носкиш хийца езаш ву-кх хьо. Ахьа хьайн носкиш дӀа а йохий, хьан ламаз керара даллалц ду всё это время. Ахьа хьайн носкиш дӀа а йохий, хьайн кхин носкиш ара волуша носкиш тӀе а юхий, и дӀа ара волу-кх хьо, масалан. И хьан аслунгахь и тӀейогӀна последний носкиш ю, уьш ахь ламаз когаш била а била эцна долу ламаз дара, и керахь долуш ахь тӀейогӀнехь, тӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац. ШолгӀа йолу агӀо, масалан, мегаш йоцуш йолу агӀо хӀун ю? Масалан, ахь ламаз эцна, тхан делкъа ламазан ламаз эцна, ахь носкиш тӀейогӀна, цул тӀаьхьа ламаз керара даьлла, юха оцу носкиш тӀе масхьа дина ахь, чохь лелош йолу. Юха малхбуза ламаз ара волуш ву-кх хьо. И носкиш дӀаягӀарца хьан ламаз дӀадолуш ду, то есть хьан масхьа дӀадолуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин носкиш хӀинца, и кхин ламаз керла а ца доккхуша, кхин носкиш тӀейогӀна, юха вукхарна тӀе масхьа продолжать дан йиш яц хьан. ХӀунда аьлча ахьа уже масхьа дан а дина, запустить йина ю и носкеш. ТӀаккха цундела иза ахь шу дӀаягӀарца хьан масхьа галдолуш ду. То есть хьан масхьа галдолуш ду, да, ламаз галдолу, ца долу аьлла Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. Цхьаболчара ши ког биличхьана, да, носкиш дӀаяханчул тӀаьхьа ши ког биличхьана ламаз керахь дуьсу аьлла. ТӀаккха, амма и хьан масхьа духуш ду однозначно. Ткъа цундела и вукху носкиш тӀехь уже продолжать дан йиш хир яц, ахь ламаз юха эца а эцна, тӀе ца юху ахь. Валлаху аӀлам. Так. Нагахь санна Ӏаср ламазан 5 минот тӀаьхьа висахь, хьалха иза дан деза. Хьалха иза дан деза, тӀаккха суннат ламаз дан деза. Ӏаср ламазан 5 минот тӀаьхьа висахь, хьалха иза дан деза, тӀаккха суннат ламаз дан деза. Я хьалхара суннат ламаз дуй? ХӀунда аьлча иза Ӏашран хьалха ламаз даш. ХӀунда Ӏашран хьалха ламаз дан дезаш ду? Хаза, ер язучу хенахь, нийса ма язъяхьара, язъян ца хаьа, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь язъян мегар ду шуна хаттар. Цхьа ошибкаш исправлять еш, цхьа отдельно болх бан безаш. Так. Ер ламаз, ер хаттар чекх ца дехкар ма яц ас. Можно ли совершать два джамаат намаза в одном доме одновременно аьлла. Чекх ца дехкар ма яц ас, ер хаттар ца дехкари. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша ши ламаз цхьана тхов кӀелахь деш дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма де аьлла цхьана тхов кӀелахь ши ламаз. ТӀаккха я маьждиг чохь дан мегаш дац, я чохь дан мегаш дац, то ши жамаӀат эр ду-кх вай. ТӀаккха и чохь балехьа, масалан, доьзал балехьа, хӀусамда, бераший я наний, цара цхьаьний дан дезаш ду иза. Муххале цхьаьна дина долу ламаз дуй, иза 27-за дезагӀа ду, ша динчул а, Делан Элчано, алейхиссалату, хьадисехь ма хьахдарий. 27-за ламаз дан пхи де деза. 27 ламаз дан вайн ма хаьара пхи де деза. Цундела и кӀезга а ца хеташ, ша ламаз деш хилча, бераш царна хуьлийла, кӀант хуьлийла цунна, йоӀ хуьлийла цунна, ши саг хилча жамаӀат лоруш ю. Ши саг. Ахь Ӏайха дича, цхьа ламаз йи санна яьлла ю хьуна, ахь хьайн кӀантаца, я хьайн йоӀаца, я хьайн цӀийндеца ахь дахьа, 25, 27 аьлла меттиг ю, 27 ламаз йи санна яьлла ю хьуна. Ткъа цунах иза кӀезга хета мегар дац иза. Бусалба саг кӀезга хета мегар. Тахана ахьа дийнахь пхи ламаз дича, уже 100 ламаз деш санна, 120 ламаз деш санна ял хуьлу хьуна. Доккха хӀума ду иза. Ткъа цундела иштта долу хӀуманаш АллахӀ Дала вайна къинхетаман доссийна ял ю иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах бекъа ца балийта, и жамаӀат гал ца ялийта хьехадина ду хӀара. То есть, масалан, цхьана метта чохь фарзанаш деш бу, метта дӀахӀоттийна яр ву, метта дӀахӀоттийна яр ву, тӀаккха иза лар тӀехь дац иза. Лар тӀехь дац, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма леладе аьлла иза. Если муж запрещает жене работать, боху, но не обеспечивает её в достаточной мере, то есть тоъал латтош вац боху, имеет ли она право выйти на работу без его согласия? Ша хьажалахь, ша и зудчо болх бара, иза муха дича цӀийнан де керахь ду иза. Зудчо болх бан мега я ца мега алар ду, иза цӀийнан де керахь ду. ЦӀийнан дас пурба лахь болх бо цо, пурба ца лахь болх ца бо цо. Иза цхьа шеко яц, иштта хила дезаш ду. Амма тахана, масалан, я рицкъ дахьаш вац иза, я, то есть кхунна рицкъ латто дезаш, напха латто дезаш, мо цхьаъ лело дезаш ю-кх иза, масалан. Иштта меттехьа Делан дозанаш хеда а ца деш, болх бан йиш йолуш ю зуда, масалан. И, например, чохь цхьа беш болх хуьлийла иза, хӀума тегар хуьлийла иза, масалан, бахой. Иза, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала боьрша нахана тӀедиллина ду и фарза, «الرجال قوامون على النساء» аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша жоьпалла хӀоттийна боьрша нах зударшна тӀе аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала. Ткъа цундела иза Дала тӀедиллина ду царна. «لينفق ذو سعة من سعته». АллахӀ Дала боху, шен таро йолчо шен тароне хьаьжжина напха латтаде зудчунна аьлла. Ткъа цу юкъе догӀуш ду, и тхов цу юкъе богӀуш бу, тӀедухар цу юкъе догӀуш ду, яа хӀума цу юкъе йогӀуш ю. ТӀаккха ша чохь оьшуш долу хӀума цу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха иза латто цунна тӀехь ду, иза важиб ду. Иза АллахӀ Дала шен тӀедиллина кхочушдеш иза вацахь нагахь санна. Масалан, дӀахоьцуш вац, сов тӀех пис ву иза, масалан. Ца ло-кх цо ахча, хало латто цо цаьрга, яа хӀума эца ца ло, тӀеюха хӀума эца ца ло. Масалан, иштта адамаш дукха уьш, масалан. Ткъа иштта хьал иза хилча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, яра ХӀинда еана хилла-кх, бинт Ӏутба. ТӀееана, иштта, я РасулаллахӀ, шен цӀийнда чӀогӀа, чӀогӀа пис бӀаьргмециг саг ву иза аьлла. «وليس يعطيني ما يكفيني وولدي», аьлла цо. Шена а, шен беранна а тоъал хӀума ца ло шена цо. ДӀа ца хоьцу цо, аьлла цо. ДӀахоьцуш ца хилла иза. Хилла цунна, дӀахоьцуш ца хилла цо. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла цу зудчуьнга? Цо иза ша яйина пурба даккха еана хилла иза элчанера, и цунна даьхнех шен тоъал, шен даий маллал хьаэца йиш юй шен аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «خذي ما يكفيك», аьлла. Хьайна а, хьайн берана а тоъал долуш долу хӀума хьаэца, «بالمعروف», аьлла. Нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьаьжжина, то есть сов тӀех ма йийла, лечкъа а ма де, хатта ца хоттуш хӀуманаш ма леладе, амма, масалан, цунна хьакъ ду-кх иза, хьа ца луш долу хьакъ ду иза, и хьайна хьа ца луш долу хьакъ хьаэца йиш ю-кх хьан. Иза цу юкъе догӀуш ду аьлла Ӏеламнаха, и напхах лаьцна долу хӀума. Цо латтош вацахь, цо цхьа бахьана ца лелийча, ца ялахь нагахь санна, ца ялла лело мегар ду иза аьлла. То есть и напха лахар дуй, зудчо напха лахар, цӀийндас и латтош дацахь нагахь санна. Амма тахана и бохург дац вай тахана, хьо суна, масалан, 100 тысяч чу дахьаш вац баттахь суна, ца тоьу ахча, со болх бан яха яьлла аьлла, ара а яьлла, масалан, дӀаяхар. Я болх санна балха яхар, хьарам-хьанал ца къастош балха лелар, масалан. Иза дац вай дуьйцуш дерг. А цундела ша, масалан, цӀийнда ларош вацахь, цо ша лур ма дуй цунна и пурба, масалан. Хьанал рицкъ даккха, цунна корматалла елехь, я цунна цхьа беш иштта цхьа болх белехь нагахь санна, лар тӀехь волчо и сий ца йийр яц. Цундела, амма ша аслунгахьа, и зудчо беш болу болх, и цӀийндегара пурба даьккхина бен бан йиш йолуш бац, валлаху аӀлам. Духьа ламаз дечу хенахь сужудехьа, доӀа дан мегий боху. Ша доӀа дан мегаш ду, ша доӀа дан мегаш ду кхечу маттахь. Муьлххачу маттахь дан мегаш ду, цхьа а башхалла а яц. ДоӀан юкъахьа, масалан, и доӀа Ӏарбу маттахь дойла цо, я нохчи маттахь дойла цо, доӀа дан мегаш ду. Амма и ша Ӏарбу маттахь деана долу доӀа дуй, элчанера деана долу доӀанаш дуй, уьш Ӏарбу маттахь цо дахь, и суннат ду аьлла, тӀаккха цунна ял хир ю суннат леладарна. Амма иза доӀа цо шен маттахь дахьа цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза дан йиш йолуш ду, цу тӀехь цхьа а ца магош деана цхьа а хӀума дац. Я цу хьокъехь цхьа а дезо хилар, я иза аьлла деана хӀума дац. Ша ламазехь и доӀа дар кхечу маттахь, иза Ӏеламнаха хьехадина, суннаташкахь ма иштта хӀума дац иза. Суннат ламазашкахь, амма ша фарз ламазгахь Ӏеламнаха олу, иза Ӏарбу маттахь хила дезаш ду олу. ТӀаккха Ӏарбу мотт боцуш кхин мотт бийца йиш йолуш бац ламазехь, и Ӏарбу мотт илла-билла цунна ца хаахь, масалан, Фатихьа ца дешало цуьнга Ӏарбу маттахь, я ташаххуд ца дешало цуьнга, я цхьа хӀума ца дешало, иштта меттехь цхьаболу Ӏеламнаха магадина иза. Амма ша аслунгахь, фарз ламазгахь Ӏарбу мотт бийца безаш бу, а суннатехь, вай ма-алларе, дан йиш йолуш ду иза, тӀаккха шена лаахь духьа ламаз деш хенахь, шен маттахь доӀа дийр ду цо, валлаху аӀлам. Цомгушчо ламаз муха дан деза гойтучу видео ю интернет чохь. Видеош ем ю, цомгушчо ламаз муха дан деза. Кхин цхьа гойтал цигахь хӀума дац, муха дийча гойтал цигахь хӀума дац. ТӀаккха цомгуш волуш сага, иза Ӏеламнаха хьехадина, тӀаккха, масалан, гӀеттина хьайца ца далахь, вахха и де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, ша иштта ваххаина, кресло тӀехь ма вахара доху цо. ТӀаккха ваххаина хьайца ца далахь, агӀор вали де аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АгӀор вали, то есть, Ӏилуш волуш а боху ду-кх иза. Иза ца далачуьнга ду иза. Ца далачуьнга. ТӀаккха, масалан, цомгуш волуша саг тайп-тайпана хуьлу, меттах ца валлуш верг хуьлу, меттах валлуш верг хуьлу, ламаз эцалуш верг хуьлу, ламаз ца эцалуш верг хуьлу. ТӀаккха уьш ша хӀораммина шен хьал ду цигахь. ТӀаккха ламаз эца ца луш, хи ца лелалуш валахь, цо тема дичхьана ваьлла. Масала, лаьттахь ши куьг тоьхна, вовшах хьаькхина, юьхь тӀехьаькхна, шен ламаз дичхьана ваьлла. Ша Ӏилуш волччохь дан йиш йолуш, Аллаху акбар аьлла, масалан, иштта шен ваха а вижна, ша волчу агӀор, ша къиблат агӀор дӀаверзалахь, дӀаверзар ву иза, ца верзалахь, ша ма-Ӏилларе ламаз дичхьана ваьлла. Иза цхьа а хала хӀума дац. Алхьамдулиллахь, вай динна хала дин дац вай. Хала дин дац. Организацешкахь болх бан мега зударш боху, къаьсттина аптекехь юьхьӀаьржа болх бар муха ду? Организаци аьлла хӀума дац, зудчун болх бан мега, ца мега аьлла. Зудчо, то есть шарӀан дозанаш лардан дезаш ду-кх ша миччахь балхахь елахь. Миччахь елахь боху вай. Организацехь хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла, иза, масалан, боьрша нахаца цхьаьна а йолуша, боьрша нахаца дӀакега а елла, болх бан йиш йолуш яц зуда. Боьрша нахана тӀе лела езаш, къамел дан дезаш, цаьрца пересекаться дан дезаш, тем более цхьана помещени чохь, цхьаьний офис чохь, масалан, боьрша нах, зударий цхьаьна болчу меттехь болх бан йиш яц цунна. ТӀаккха вуьш ша белхаш дан йиш ю, и дозанаш лардичхьана. ТӀаккха хуьлийла иза, масалан, муьлхха болх эр ду-кх вай, муьлхха болх, иза Ӏеламнаха хьахдина дага, и ша болх хьарам ца хилар ду, непосредственно беш болу болх. Боьрша нахаца ца хилар ду, то есть боьрша нахана юкъахь ца хилар. Уьш отдельно хила безаш бу. И зударий отдельно пересекаться дан дезаш бац уьш. Цхьаьний цхьана помещени чохь пересекаться дан дезаш бац уьш. ТӀаккха иза генахь хила езаш яц иза. То есть цхьа боьрша саг йистехь воцуш санна, дӀалела езаш хуьлу иза, кхечу шахьаре дӀалела езаш. Генахь хила дезаш дац иза. Иштта йолу меттиг хилча, ткъа хьашт хила дезаш ду цунна. То есть хьашт а, пурба а хила дезаш ду цунна и болх бан. Иза хилчхьана цунна болх бан йиш йолуш ду. Ткъа организаци елахь, хӀу елахь, масалан, аптекашкахьа иза, Аллаху аӀлам, иза ларлур ду аьлла ца хета, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахьа зударшна отдельно хуьлу, боьршна отдельно хуьлу, масалан, иштта йолу меттигашка туьканаш хуьлу отдельно. ТӀаккха аптекаш хуьлу, кафеш хуьлу, массо а хуьлу. ТӀаккха цундела иштта йолу меттигашкахь болх бан мегар ду. Амма иза боьрша нах, зударий цхьаьна болуш йолу аптека чохь болх бан мегар дац. Валлаху аӀлам. Делахь ламаз деш волчу саг муха дийча цунна тезет вахча саг. Цо, масалан, Дала собар лойла шуна аьлла, тӀаккха цхьана шен ала йиш йолуш долу хӀума ду иза, эр ду-кх цо, масалан. Амма иза билггал ламаз деш хилла вацахь, билггал ламаз деш хилла вацахь, то есть Далла корта тухуш хилла иза вацахь, цунна тезета ца вахча гӀоле ду. Валлаху аӀлам. Ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь ца доккхуш, хьалагӀаьттича, и тасбихь доккхуш йолу хан дӀа ма ца яьлла. Ламазан тасбихь Делан Элчанера суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хенца билгалдина дац иза. И ламаз ма-диннехь дан деза аьлла, иштта тӀедиллина дац иза, амма дикагӀа ду-кх иза ламаз ма-динна дича, хӀунда аьлча Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, ша фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, оцу ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Дела хьахош иза вехахь, في مصلاه الذي صلى فيه, аьлла-кх Делан Элчано. Ша ламаз динчу меттехь иза вехаш а волуш, малайкаша цунна дуӀа до аьлла. Малайкаша цунна дуӀа до, иза цигара дӀаваххалц аьлла. Оцу шен меттера хьалагӀаьттина дӀаваххалц аьлла, иза тӀаккха кхечу хьадисехьа, и Дела хьахош мел веха ламазехь ву иза аьлла хьадис ду. Ткъа цундела иштта меттехьа, хьо ламазехь волуш санна ву-кх хьо тасбихь дахь. Амма хьо хьалагӀаьттина, сразу дӀавахана хьо, тӀаккха я новкъахь дан йиш йолуш ду хьо и тасбихь, я жима хан яьлча дан йиш йолуш ду, ах сахьт даьлча дан йиш йолуш, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Ткъа дан йиш йолуш ду-кх и тасбихь, ахь ца даза, я вицвелла хьо, я сихвелла ара иккхина хьо. Машина чу хиъна хьо, масалан, дӀавахана, и хьайн машина чохь дӀавоьдуш ахь тасбихь дан йиш йолуш. Цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Можно ли мусульманину участвовать в голосовании или выборах в немусульманской стране за кандидата мусульманина? Дела, яр хаттара муха дуккхаза дийцина ду ша и выборшкахьа голосовать дар дуй. Ткъа иза цхьаболу Ӏелимаш наха, вайн ма хаъара, современный цхьаболу Ӏелимаш наха и хаттарш юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, юха-юха хьаоьхуш, масалан, иза цхьаболчара магадина дарурат ю аьлла, то есть дан хӀума доцуш, или зей пайде дуьстина бохуш. Тайп-тайпана ду-кх уьш Ӏелимаш наха хьехадина. Амма ша бусулба сага иштта йолу меттигашкахь генавала везаш ву. Муххале а тахана, 20 шо хьалха хилла йолу понятие цу выборшах. Тахана яги инзаре йоккха башхалла ма юй. Ткъа тахана массо а адамна хууш ду и выбор цхьа а чот йолуш хӀума доций. Я цу выборшка вогӀуш волу саг кандидат, масалан, даже хуьлийла и мелла а цхьа демократичный меттигаш, Европа санна, тӀаккха Америка санна, цигахьа муххале аьшпаш буьттий, цу метте хьала а кхочий, бусулбачу нахагара шайн аз хьа а оьций, цул тӀаьхьа уггар воккха Делан мостагӀа хуьлу цунах дуй, бусулба, исламофоб хуьлу цунах дуй, цхьа боьха меттехь Францехь дерг гуш ду-кх вайна, масалан. ТӀаккха ша и хӀума цхьа а чот йолу, муххале Россияхьа вайна гуш ду иза. Россияхь ду иштта меттигашкахьа ма, Россияхь даже Ӏарбу махкашкахьа, и цхьа а чот йолуш хӀума дац. Ши кепек мах болуш, хьа ахь цунна аз дӀаделча, ца делча, хьоьгара шайн луъучу агӀора дӀадерзош хьал ду. Ткъа цундела цига, во-первых, иза ша керста система ю. ТӀаккха ахьа, масалан, хоржуш верг, хьукам дан хоржуш саг ву, хьукам дан. И хьукам Делан низамца дац, вайн ма хаъара. ТӀаккха иза ша керста низам ду. Цу юкъахь дакъа лацар бусулба саг цхьанна агӀор, цхьанна харш чу догӀуш хӀума дац иза. Ткъа Дала: «من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون», аьлла хьахдина. ТӀаккха Делан хьукманца низам лелош боцуш болу, хьукам деш боцуш болу нах уьш керста бу, фасикъаш бу. ТӀаккха и масийтта аята сийлахьчу АллахӀ Дала хьахдина ду цу хьокъехь. Золимаш бу, фасикъаш бу, кафирш бу аьлла. Ткъа цундела цу юкъахь бусулба саг шен цхьа а ларийта езаш вац бусулба саг. Я цунах цхьа а абсолютно хьакъ луш хӀума дац иза. Ткъа цо цига вахча, ца вахча, я йовха, шийла а хуьлуш яц цунна. Иза билггал хууш хӀуманаш ду уьш тахана. И выборш цара цунах цхьаъ дой, ахь цунах хьайга аз дӀа ца лохь, кхечо дӀахьур ду иза. Иштта ду иза, шен луъучу агӀор дӀахьош ду иза, я цу цхьа а чот йолуш хӀума дац иза. Цундела церан боьха базарш юкъахь бусулба наха шайн цӀе баьхьо а ца ийш, я шайн динна подвергать деш, шайн дин подвергать деш, и хӀуманаш леладан ца оьшу. Цундела цара, вайн ма хаъара, дӀахӀоттош ерг боьха система ю. ТӀаккха система юкъахь ахь хьайн цӀе юьтуш ю. Цундела иза цу юкъахь бусулба сага цхьанна агӀора дакъа лаца йиш йолуш вац. Цунах ларвала веза, цунах генавала веза. «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, ма гӀолаш герга цу нахана, зуламхошна герга ма гӀолаш, «فتمسكم النار». Шуха жоьжах цӀе хьакхалур ю шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела тахана муххале и Делан мостагӀий уьш хилча, бусулбачу наха царний тӀом беш цара хилча, зуламхой уьш хилча, тӀаккха Делан законна дуьхьал законаш уьш лелош хилча, цу юкъахь дакъа муха лоцур ду? Сенца лоцур ду цу юкъахь дакъа? Цундела бусулба сага цу хӀуманах генавала везаш ву. ТӀаккха иза магадина нах буй аьлча, Ӏелим нах бу шуна, магадина нах бу, иштта вай ма-аллара, керста пачхьалкх иза елехь, Бусулба махкашкахь ца магийна цара иза, хӀунда аьлча бусулба махкаша, цара хӀун аьлла, бусулба махкаша, типа, шарӀ лело дезаш бу, бусулбачу нахана тӀехь ду шарӀ леладар. А керист наха цу хӀуманна хьакъалаш бац, то есть керист нехан муха дийча церан шайн дин ду, кхидерг ду, цигахьа мегар ду аьлла цхьаболчара. Цу юкъахь дакъа лаца, зей пайде дуьстина бусулбачу нахана цхьа билггал зене волуш саг волуш, билггал пайде волуш саг волуш, иштта меттехь мегар ду аьлла, цхьа дуккха а бехкамаш хӀиттина дуй. Амма, вай ма-аллара, цу хӀуманашха ларвала веза бусулба саг, валлаху аӀлам. Фарз ламазаш хьалхара, тӀаьхьара суннаташ дар даиман ца нисло-кх боху сан болх бахьана. Къаьсттина делкъа ламазан боху. Цунна кхуьуш ца хилча, кхидӀа долу суннат ламазаш дан мегаш дуй? Массо а ламазаш хьалхара, тӀаьхьара деш ца хилча дан мегаш дуй, дац боху нийса дуй? Дан мегаш ду хьуна, хьайн аьтто бег дан йиш йолуш ву хьо. Хьайн аьтто бег дан йиш йолуш ву хьо. Тахана суннаташ, масалан, дуккха а ду, то есть Ӏуьйра хьалхана ду, делкъал хьалха а ду, делкъал тӀаьхьа а ду, меркӀаш тӀаьхьа а ду, пхьуьйра тӀаьхьа а ду, масалан. Суннаташ долуш ду, тӀаккха царна юкъера, масалан, делкъаза дан ца кхиаво хьо суннат. И кхидӀа долуш долу суннаташ дита деза бохург дац иза. Иза дан йиш йолуш ву, делкъа дан йиш йолуш ву. Муххале кхин хӀун ду? Масалан, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа хьеший баьхкина делкъа ламаз суннаташ ца дина-кх цо, масалан. Цо уьш малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дина, ойла елаш. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ша суннат дар а нежелательно ду, мегаш дац. Суннат ламаз деш зама яц иза. ТӀаккха Ӏайшата хеттича, иштта хьайнех сайя делкъа ламазан дисина долу суннат ду ас деш дерг аьлла. И муххале хьо балхахь валехьа, хьайя чу ма веанехь, хьайн делкъа ламазан суннат дан йиш йолуш ву хьо доькъуш. Суннаташ доькъуш дан йиш йолуш ду вай ма хаара. Масалан, иштта Ӏуьйра ду хьо самавели, ламаз хан йоьдуш ю хьан 10 минот йисна, малх хьалабала. Хьайн фарз до-кх ахь, масалан, сихлой хьан фарз до, цул тӀаьхьа малх хьала ма баьллехь, малх онда ма баьллехьа, хьайн Ӏуьйра ламазан хьалха ши ракаӀат суннат дан йиш йолуш ву. Иштта даже витр а хьан диснехьа, Делан Элчанера деана, шаьш витр деш хилла а болуш, вижен висина витр дисний шу, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дан йиш ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма витр буьйсанна дечу хенахь трёхракаатный хуьлу, нечётный хуьлу, и цо доькъуш дечу хенахь чётный де аьлла цо. То есть, хӀунда аьлча дийнахьа витр ламаз деш доцун дела, буьйсанна бен. Цундела доькъуш дан йиш йолуш ду. Цу хьокъехь дуккха деана далилаш ду. Цундела хьайн паргӀата хьо суннат леладан лууш валехь боху-кх вай, суннат леладан лууш валехьа, хьайн хан ма хиллехьа, масалан, делкъа ламазан суннат доьду хьан, хьайн хан ма хиллехь чу веача, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа хуьлийла, меркӀаш ламаз динчул тӀаьхьа хуьлийла, хьайн йиш ма хиллехьа, и суннат дан йиш йолуш ву хьуна дан лаахь. Амма хьайн йиш йолчу хенахь до ахь суннаташ, йиш йоцучу хенахь Ӏад дуьту ахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ламаз виц а велла диснехь боху. Ламаз виц а велла диснехь. Я сов тӀех кӀадвелла, наб кхетта диснехь. Къа хир дуй цунах боху. То есть вицвелла, я, масалан, наб кхетта, сов тӀех кӀадвелла волуш. Диснехьа, ша, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду цу хьокъехь деана: «من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها حين ذكرها», аьлла. «أو استيقظ». Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехьа, масалан, цхьаъ наб кхетта виснехь, я ламаз дицделла диснехь, я наб кхетта виснехьа, цунна каффарат аьлла Элчано, каффарат, цунна къа ца дийцина цо. Цунах долуш долу къа ца дийцина, цунна каффарат аьлла, искупление. Каффарат бохург цхьа гӀалат даьлча хуьлий цхьа, цхьа гӀалат даьлча каффарат хуьлу вайн ма хаара, гӀуда олу цунах. ГӀуда, цунна гӀуда Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и дага ма деанехьа и ламаз дар, сам ма ваьллехь и ламаз дар аьлла. И хьуна тӀехь дерг хӀун ду? Иштта меттехь, масалан, наб кхетта, я гӀелвелла виснехь, я вицвелла виснехь ламазана, ткъа Ӏуьйра ламаз ца диний дагадеана-кх хьуна. Я делкъа ламаз цхьа сиха волуш волуша, я пробкехь волуш вицвелла дагадеа-кх хьуна, масалан, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дагадеана-кх хьуна делкъа ламаз ца диний. Иштта меттехь хӀун ду, хьуна къа дац хьуна тӀехь. Хьуна къа дац, ахьа хьайна дага ма деанехь, сразу дан дезаш ду иза. ТӀаккха: «إن الله تجاوز لأمتي عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдина шен умматанна вицваларний, гӀалатваларний, аьлла-кх цо. ХатӀаий, гӀалатваларний, вицваларий. «وما استكرهوا عليه», нуьцкъара дайтина долу хӀумий АллахӀ Дала гечдина шен умматана. То есть Дала вайна гечдина, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу иза. Цундела вайна ма-хаъара, набаре волуш волу, Делан Элчано ма-аллара, къолам хьалаайбина бу вижина волчун тӀера и самаваллалц аьлла. ТӀаккха вижина волчу хенахь жоьпалла дац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь. Цундела и жоьпалла сема волчу хенахь хуьлуш ду. ТӀаккха гӀелвелла волуш, я, масалан, вицвелла волуш долу хӀума сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна гечдина ду, цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Масалан, дага ма деанехь иза дар ду, дӀа а ца тоьттуш. А дӀатоьттахь юха тӀаккха къа хир ду хьуна, масалан. Дагадеа хьуна иза. Дагадеана юха дан ца ди-кх ахь, дагадеанчохь. ТӀаккха юха а дицделли хьуна иза, тӀаккха къа хир ду хьуна, хӀунда аьлча хьуна дагадеанера иза. ТӀаккха дӀатетта йиш яц иза, тӀаккха цунна, масалан, малхбуза ламаз далале цунна делкъа ламаз ца дина дагадеанехь, шен порядок ларош, шен делкъа ламаз дина, цул тӀаьхьа малхбуза ламаз дийр ду цо. Валлаху аӀлам. Фигирхоша оцу мажах лаций ала боху кхин цхьа, кхин цкъа юкъ тӀеялийта вал бохуш, дӀайолуш бер. Иза мегаш дац, иза муха дийча, цу тӀехь цхьа Ӏелимашна юкъахь къовсам бац, маж юкъ ялийта вал ша бохуш, лезвий хьоькхуш, я молханаш хьоькхуш болу нах а, иза шаьш Ӏехабар ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀоранна шен куц-кеп луш ду, тӀаккха АллахӀ Дала хьуна делла долу куцана хьо реза хила везаш ву, тӀаккха тӀейолучу хенахь иза кӀеззиг йолу, тӀаккха иза хан мел йолу чӀагӀло, тӀаккха цхьаболчарна иза чӀагӀ ца луш, шен дахарехь иштта дӀавоьду иза, тӀаккха цунна хӀуъа лелича, мел чӀогӀа молла лелича, цунна цхьа пайда ца хуьлу, да, цхьа жимма хӀума сиха дан мега цо, хӀума хила дезаш долу хӀума сиха дан мега цо. Иза, амма и хьокхуш валахь а, хьо дарба лелош валахь а, масала, маж юкъ ялийта хьо хӀума лелош валахь а, дӀаяшийша ма яц хьан иза. ДӀа а ца йолуш, хьайн ма лов хьакха, и крем хьакха, хьайн лаьа тӀе моз хьакха, хьайн луъург хьакха йиш йолуш ву хьо. Амма дӀаяшийша йиш йолуш вац хьо. ДӀаяшар билггал къа ду, даккхийчарна къа ду маж дӀаяшар. Цундела ша цхьа хӀума бахьанаш лелош волча, дарба лелош волча, хьарам хӀуманца леладе йиш йолуш дац дарба. Дарба хьанал некъаца лело дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ша зина декхар ду бохуш долу хӀумах лаьцна цхьацца хезнера шена Инстаграм чохь. Иштта цхьа юхадоьрза бохуш, бух болуш хӀума дуй бу, хеш дагадогӀу суна дешнаш: «Ни одна душа не понесёт бремя другой души». Ну, кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду, бремя другой души ма дац и кхузахь дерг. И АллахӀ Дала сиха доьзна долу хӀума ду иза, Ӏилманчаша олуш ду иза. Сиха доьзна долу хӀума АллахӀ Дала юхадерзадо, эхарте кхачале дуьнен чохь юхадерзадо олий. Сиха доьзна долу хӀума дуй. Сий ду шуна вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха оцу сий, масалан, тахана хьо нехан зударшна тӀекхуьйдахь, нехан зударшца зулам ахь леладохь, я, масалан, зинаш ахь леладохь, иза хьуна юхадерза мега, хьуна юхадоьрзуш ду иза. Хьуна юхадоьрзуш ду иза. ТӀаккха иза, масалан, иза хӀинца хьо нехан зудчуьнца вон хилча, я нехан зудчунна ахь зулам дича, иза хьан йоӀана, я хьан йишана, я хьан нанна юхадерза йиш йолуш ду иза. Иза юхадоьрза аьлла Ӏилманчаша хьахдина, иза сийца доьзна долу хӀума дуй. Хьо нехан дозан тӀе хьо кхийдича, АллахӀ Дала иштта хьуна а бекхам бу аьлла. Цундела иза, масалан, хӀинца зудчун бехк ма баций, хӀинца окхо зина дича аьлла, цунна цу хӀуманна хоьттуш хир ду иза. Иза цунна бехк боцуш хир ма даций иза. Цунна бехк боцуш хир дац иза. Цу зудчун бехк боцуш хир дац иза. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта болу зударий цунна а нисор бу бохург ду иза. АллахӀ Дала цунна иштта болу зударий нисор бу бохург ду иза. Цундела иза, то есть иза факт яц иза. Масалан, саго тоба дан мега, масалан, цхьа хӀума дина, тоба дан мега цо. Я иза обязательно цунна юхадерза деза аьлла а дац. ТӀаккха цундела, но дукхачу хьолахь хуьлуш ду иза, Ӏилманчаша, иза тарихахь дайна долу дайна, и сийца доьзна долу хӀума АллахӀ Дала дуьнен чохь юхадерзадо адаманна, хьесап до цунах аьлла-кх Ӏилманчаша, валлаху аӀлам. Ма цу хьокъехь деана билггал дина хьадис, аят аьлла хӀума дац шуна. Я была замужем 10 лет, у нас двое детей, после родов усталость, дефект был на теле. Спорт я не могла делать, потому что муж меня всегда избивал. И я по жизни инвалид был. Муж взял деньги в долг у друга, сказав, что он отдаст, чтобы мне сделали операцию, чтобы убрать этот дефект. О. После он сам со мной развёлся и женился, после я вышла замуж, и как он узнал, что я замуж вышла, он потребовал, чтобы я отдала эти деньги. Ас дала дезаш суна цунна тӀехь дуй те декхар. Ши бер ас кхобуш ду. Дала деза-кх и хӀума, муха дийча а, цхьа кхелан царна доьзна хӀума ду яра, дала деза, хьажа веза, и хӀун ду, муха ду, ша муха дийча а, зудчунна оьшуш долу хӀума цӀийндас латто дезаш ду, тӀаккха цо развод динчул тӀаьхьа иза дӀадолуш дац, масалан, цунна тӀехь декхар и сецдалехь. ТӀаккха я иза маре яханера аьлла, я кхо зуда ялийнера аьлла. Но иза муха дийча, цхьа кхелан царна доьзна хаттар ду аьлла хета суна яра, кхеле деккхаш дика хир ду аьлла хета суна яра, валлаху аӀлам. Ваша девешин зуда я де шичи зудчох чохь висар, цуьнан царна муха ду, я йоккха саг хилча, 60 шарел тӀехъяьлла, жима йоккха башхалла ю. Ша зудчун царна ша висар башхалла яц, нехан зуда иза елехь хьуна, бехке йоцу зуда елехь, жима елехь, йоккха елехь башхалла яц, цунна ша висиш яц хьан. Зудчун ша висиш яц хьан. ТӀаккха ша йоккха зудчун царна цхьа мелла снисходительность ю, то есть цунна духар тӀехь а ю снисходительность, вистхилар тӀехь а ю и так далее. Но, то есть ша цхьа мо, цо маре яха тайпа йоцу зуда аьлла, Ӏеламнаха, маре яха тайпа я гӀерташ йоцу зуда аьлла. ТӀаккха, амма ша хӀинца девешин зуда, дешин зуда хьуна цхьа бехке бац уьш, и цундела цаьрца ша висиш яц, я, масалан, чохь сага а воцуш Ӏийш яц цаьрца, валлаху аӀлам. Зудчунна ара йолчу хенахь жим парфюм тухий шуй боху. Хьожа иштта чӀогӀа хьожа йоцуш, непривлекательный хьожа а йоцуш, ара йолчу хенахь. Ша парфюм ма, вай дуккха а дийцина и парфюм ма, билггал даккхийчарах къа ду шуна парфюм тухар дуй, зудчун ара йолчу хенахь духи тухар. ЧӀогӀа даьржина ду адаман юкъахь иза, дин девзачарна, ца девзачарна юкъахь даьржина ду иза. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату, чӀогӀа шога цу хьокъехь вист а хилла иза. И Делан Элча, алейхиссалату, хаьа-кх вайн динехь мел чӀогӀа деана ду сий лардар. ТӀаккха сий лардар, зудчун цӀе кхоллар, я зудчун тӀе цӀе баьхьяр, гӀаж тухуш, чӀогӀа гӀуда а долуш, уггар чӀогӀачарах гӀуда а долуш, масалан. Деана ду-кх, ша 40 гӀаж тухуш, гӀуда деана ду-кх, масалан, саган тӀе цӀе кхоллар, цунна сий тӀе кховдар хьокъехь. ТӀаккха иза доллушехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла-кх: «أيما امرأة استعطرت», араяьлла зудчо, духи а тоьхна иза араялахь, «فمرت على قوم ليجدوا من ريحها فهي زانية», аьлла-кх Делан Элчано. И цхьана нахана хьалхо чекхъяьлла, царна цунна хьожа дӀакхетахь нагахь санна, я дӀакхетийта, иза царна хьалхо дӀакхетачу агӀор иза хьалхо чекхъялахьа, «فهي زانية», аьлла-кх Делан Элчано. Нахаца лелаш ю шуна иза аьлла. Кхечу нах тешалла лелаш нахаца лелаш ю шуна иза аьлла. И нахаца лелаш зуда ю шуна иза аьлла. И хӀун болу ду? Цу хенахь арабовлуш, зуда чуьра арабовлуша, духи тухуш хила болу зударий, уьш нахаца лелаш хила зударий болу. ТӀаккха и хьуна хаа делча, иза билгало ю, и нахаца лелаш ю аьлла. Билгало ю иза. Цундела Делан Элчано, алейхиссалату, оццул чӀогӀа шога аьлла, Абу Дауд, Насаи чохь деана хьадис ду иза. Ткъа цигахь башхалла яц цо тоьхна долу духи чӀогӀа ду, гӀийла ду, кӀезиг ду, дац, цхьа а хӀума дац цу хьокъехь деана. Гигиени царна связана я дацахь, то есть сабан хьожа ша ду, шампунь хьожа ша ду, антиперспирант хьожа ша ду, амма духи тухар дуй, непосредственно духи чӀогӀа хуьлийла, кӀезиг хуьлийла иза, духи цо тоьхнехьа, я парфюм цо тоьхнехьа, иза цу юкъе догӀуш ду шуна. Вуьшта вай ма-аллара, боьха хьожа ян езаш ма яц и цунах. Просто хьожа ян езаш яц цунах, духи хьожа ян езаш яц цунах. Цундела иза мегаш дац, иза зина тӀе вочу некъ бу иза, Ӏеламнаха ма-аллара, Дала вайга «ولا تقربوا الزنا» аьлла. Зинан герга а ма гӀойла шу аьлла. Вай ма хаьара хьожано, муха олу цунах, ойла эца ма оьций, тӀаккха я тидам бойту цо, я бӀаьрг тӀе бижиту цо, хаза хьожа кхетча мухале. Ткъа цундела и хаза хьожа, и зинан неӀарах неӀ ю иза. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала магийна яц иза, зударшна арабовлучу хенахьа духи тоха магийна дац. Иза цу тӀехь цхьа а къовсам бац шуна, разногласие яц шуна, мегаш ю, ца мегаш ю, хьарам дуй техь, дац техь, цхьа а хӀума дац шуна, билггал даккхийчарах къа ду шуна иза. Арайолучу хенахьа духи тохар. Массарна а хаа дезаш ду иза. Массо а йишана, массо а нанана, массо а йоӀана а хаа дезаш ду иза. Хьо арайолуш чу духи тоьхна араяьллий хьо, Делан неӀалт кӀелахь хьо хилара, иза хаа дезаш ду хӀоранна. Цундела иза оццул вон тешалла дина цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, нахаца лелаш ю аьлла. Ойла еш, нахаца лелаш ю аьлла. Ткъа цундела иза цунах ларвала веза бусулба йиша, бусулба зуда, шайн оцу и цӀе шена кхолларх ларъяла йиш ю хӀора зуда а. Валлаху аӀлам. ТӀаккха нагахь санна хьожа йогӀуш йолу хӀума лело йиш ца хилча динехь, и даккхий къинойх хилча, тӀаккха и хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъе хӀун йогӀу? Хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъе хӀун йогӀу, масала, порошок, кондиционер для стирки, стиральной машинки. Иза хьарам яц, вай хьахдира, жоп юкъахь со гал ца ваьлла, аса хьахдира. Гигиени царна йогӀуш йолу, хӀуманна чу юьттучу хенахь тӀетухуш йолу порошок, я антиперспирант, шампунь, саб и так далее, уьш цу юкъе йогӀуш яц. Цхьа единственное, именно цхьа духи санна долуш маслаш дуй, уьш мегаш дац, дегӀа тӀе хьокхуш долу, масалан, духи санна хьожа йогӀуш долу. Амма ша гигиени царна связан долуш долу хӀума, то есть дегӀ цӀанош долу хӀуманаш уьш лело йиш йолуш ду. ТӀаккха я хьацар хьожа ца яйча, масалан, йолуш йолу хӀуманаш лело йиш йолуш ю. ТӀаккха кхидӀа вуьшта духи ца леладичхьана, валлаху аӀлам. Ир зӀе хечу бохуш, изза моьттуш ву со юха язош Telegram чохь. Ир хьан зӀе ю моьттуш ву со, вроде бы, кхин цхьа а жаловаться деш саг ма вац суна. Аюб, хезаш вуй со? Афендим. А, дика хезаш ву. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Да, шун палбинчохь тера ду Северная Корея, волчу тера ду. Аллах реза массарна хуьлийла. YouTube чухула ладугӀале хьажа хьайга. Суна цхьа а бан дигара, уже цхьа болчарна хӀун дан деза, цхьа ламо догӀу деза цхьа а суна. YouTube болх беш яц, Telegram болх беш яц, WhatsApp болх беш яц. Цхьа а ма болх беш яц, походу. Так. Ассаламу алейкум. Ваша, хьо тоба дина дохко ваьллехьа, муха ду и юхадерзар? Юхадерзар дац тоба дина дохко ваьллехь, иншааллах. ХӀинца ас дуьйцинчух хьо хоьттуш валахь. Добровольно Украине вахана веллачун хьал муха ду техьа шарӀанца? Дика хезаш ву, боху, YouTube болх беш ю, всё, тамам, баракаллаху фик. Ша Украине шен лаамца вахана волу сага, иза динах волуш ву, динах волуш ву, динах вухуш ву, керист эскар юкъа вахана царах, церан дуьхьа Путин хьалха вала вахана волу саг вуй. ТӀаккха цига шен лааманца ваханехь, лааманца ваханехьа, иза динах вухуш хӀума ду. Лааманза вахана иза валехьа, нуьцкъара иза вахана валехь, тӀаккха нуьцкъара вигана валехь эр ду вай, тӀаккха цунна бехказло ю. Ткъа цундела цунна хьоле хьаьжжина хир ду. ТӀаккха цунна хьал вай ма-аллара ду-кх. Валлаху аӀлам. ТӀаккха хӀара цӀеххьана дӀай ахь, тхо шуьца зӀенехь муха хила дезаш ца хаьа. Царна дезарг дара-кх аса. Делахь, дӀаяьллахь, кхин карор яра вайна уьш, массо а иштта, цхьаъ дӀайозу, цунна меттана кхин еш Ӏаш бац ерш. ТӀаккха цхьаъ дӀаяьллахь, цунна меттана кхин хир ю-кх вайна, иншааллахӀ. ТӀаккха яра муха дийцча царна шайна а цхьанна а агӀора, лаам лаьа царна, цхьа Северный Кореяхь санна адам цхьанна а агӀор зӀене доцуш, цхьа дош ала йиш йоцуш, хӀинца яра а, интернет агӀо царна новкъа хӀун ю? Цу чохь мелла а паргӀато йолу дела. ЧӀогӀа яцахь, мелла а паргӀато йолу дела интернет агӀо тӀехь. ТӀаккха цу чохь вистхила йиш йолу дела, бакъо дӀакхачо йиш йолу дела, харцдерг харц ду, бакъдерг бакъ ду ала йиш йолу дела. И чохь болуш болу нах цаьрга совца ца белча, нах махкара баьхча, Ӏазап дича, дӀабигча, йиттача, махкара баьхча, совца ца белча, тӀаккха интернет дӀаеккхина а цхьаъ дай вай аьлла, дагадеана хир ду-кх царна. Ткъа цундела интернет дӀаяккхахь, цунна меттана кхин хир ю. Латтана тӀе Ӏадуьсур ду-кх интернет дӀаяккхахь. ХӀун дийр ду цунна? Дан хӀума дац. Цхьаъ ца лелийча ма ца довлий вай. Шуьйра свитерш, юбканаш лело йиш юй боху зударшна, мегаш дуй и зударш, зудберашна? Ша духар, зудчун духар, свитерий, юбкий аьлла дац, зудчун духар шен бехкамаш бу. Иза тӀелетта ца хилар, чекх са гуш ца хилар, шуьйра хилар, къорза ца хилар. Къорза ца хилар. То есть къоман юкъахь тӀе бӀаьрг кхечиг къорза ца хилар. ТӀаккха къорза бохург къаьсташ бохург ду-кх иза. Кхечара хьакъаьсташ дуй, масалан, цветной хӀуманаш нах лелош балехь, тӀаккха проблема яц. ТӀаккха вуьшта ша выделяться ца дар ду-кх иза. Ай шуьйра хилчхьана хьан дегӀ дуй, хьан дегӀ описывать ца далаш шуьйра хилчхьана, хьуна тӀехь палатка елахь проблема яц. Иза цуьнах гӀуьртина дац иза. Именно бехкамаш буй, и бехкамаш кхочуш хилчхьана. Керист сагах тарвалар ца хилчхьана, боьрша сагах тарвалар ца хилчхьана, чекх са гуш ца хилчхьана, шуьйра хилчхьана, иза и духар леладан йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ламаз доьхна а йолуш зудчунна, ламаз доьхна а йолуш зудчунна, то есть ламаз деш йоцуш йолу зуда ю кхера. Цу юкъанна зикр дан а, тӀаккха Къуръан деша а меги цунна боху. Къуръанаха, то есть Къуръанах куьг тухуш ца хилча, то есть Къуръан кера лаьцна доьшуш ца хилча. Планшет тӀера доьшийла цо, телефон тӀера доьшийла цо иза. Ша Дела хьахор тӀехь Ӏеламнахана юкъахь цхьа а къовсам бац шун. Дела хьахо мегаш ду зудчун ламаз доьхна йолуша хен чохь. ТӀаккха и цу юкъахь цхьа а я къовсам бац, и цунна Дела хьахо йиш ю шен луъучу агӀор. СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, Ӏарбу маттахь, нохчийн маттахь, башхалла доӀа дан йиш ю, шен лууш долу зикр дан йиш ю. Цу тӀехь цхьа а Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. Ша Къуръан дешар тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, Къуръан дешар дуй, тӀе ца хьакхалуш. Къуръан дешар дагахь доьшийла цо иза, я Къуръан, я телефон тӀера доьшийла цо иза. ХӀунда аьлча цу хьокъехь деана цхьа мелла гӀийла хьадис ду: «لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن», аьлла. И хьаидо, то есть ламаз доьхна йолу зудчо, тӀаккха тӀе хи доьжна волу саго Къуръан ма доьшийла аьлла. Хьадис ду, тӀаккха и дукхахболу Ӏеламнаха иза ша гӀийла хьадис ду аьлла. ТӀаккха билгалла цу хьокъехь и ца магадеш, хӀинца Къуръан деша эр ду-кх вай. Ша сама, то есть ша зуда нажас хуьлуш ма яц иза цу хьолехь. ТӀаккха и цундела цхьа я Делан Элчан билгал деана цу Къуръан деша ца мега аьлла хӀума а дац. ТӀаккха иза и цунна керахь долуш хӀума а дац, иза, масалан, хи тӀера дехкичхьана яьлла ца йолу иза. И цунна керахь долуш хӀума дац, и деха лаьтташ а ду иза. Масалан, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, цхьана дийнахь дӀадолуш дац иза. Цундела Ӏеламнаха аьлла, масалан, иштта болу, то есть зударша, масалан, Къуръан дагахь хууш хила мега цунна. Иза каладаккха дезаш хила мега цунна, хӀора дийнахь жуз доьшу, ши жуз доьшу, ма шен вирд хила мега цунна. Иштта хьолехьа, муххале цунна зе ду иза, иштта меттехьа, мегар ду аьлла, то есть ца магада цигахь, бахьана дац, то есть и хьадис ду, но мухха дийча Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цу хьокъехьа, иза Къуръанца болуш болу лерам цунна тӀехула Ӏеламнаха хьехадина иза. Масалан, шен цхьа билгал цхьа вирд долуш, цунна цхьа зе хуьлуш цхьа хӀума дацахь, тӀаккха да гӀоле ду цунна Ӏаддитача. Къуръан Ӏаддитача гӀоле ду цунна, амма вуьшта, вай ма-аллара, шен цхьа вирд долуш, я шен дицдалар кхераш цхьа хӀума далехьа, шен телефон тӀера дагара деша йиш йолуш ю иза. Валлаху аӀлам. Амма Къуръан тӀеӀоттавала йиш йоций вайна хууш ду, то есть «لا يمسه إلا طاهر» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Къуръан цӀена волчо бен хьа ма лоцийла аьлла. То хи тӀе доьжнарг цу юкъе воьду, тӀаккха ламаз доьхна йолу зуда цу юкъе йоьду, ламаз керахь доцуш волу саг цу юкъе воьду, ша меллиг цу юкъе воьду. Цундела вуьшта ламаз, то есть Къуръанна кера лаца йиш яц иза ламаз доьхна йолчу хенахь. Валлаху аӀлам. Хиджаб чӀенга къайлайоккхуш хила езий боху. Ша хиджаб ма юьхь къайлайоккхуш хила езаш яра, чӀенга къайлаяьккхина а ца Ӏаш. Иза Делан Элчанна сахьабашкара, Делан Элчанна хӀусамнаношкара хьадеана долу суннат иза ду. ТӀаккха ша вай юьхь йийцача, юьхьан доза и чӀенги, ира угол юй, именно, непосредственно. Иза тӀера юьхь дӀа чекхйолуш ю. КхидӀа йолуш йолу лахьариг иза ворта ю уже. То есть вортан юкъе доьшуш ду иза, цундела иза Ӏоврат ду. Цундела мел кӀезга а и оккхузара дуьйна да хьалха вахь хила дезаш ду йовлакх. И цо къайла ца яккхахь, къайла яьккхича дикагӀа ду иза, аттогӀа а ду иза, наверное, йовлакх сацадан. Амма и са иштта полностью къайла ца яккхахь, мел кӀезга а кхузара дуьйна дахьа, то есть и угол юй, даьӀарг юй, цигара дуьйна дахьа, и юьхь дӀа чекхйолуш ю. Зудчун юьхь, то есть мас хьаболу меттигий, а меттера яра чӀенга чекхъе, бугӀе, и даьӀарка, иза юьхь чекхйолуш ю. Цигара йовлакх хила дезаш. То есть и оккхузара яра мас йолуш йолу меттиг юй, юьхь полностью иштта дӀа ю иза. Ткъа цунаха и меттига цо къайла яккха йиш ю шен фарз лелош волчо. Валлаху аӀлам. Так, ца деш 10 шарахь дисан долу ламаз, фарз ламазаш восполнить дан мегаш дуй шариӀат? ШариӀато хӀора ден деш, иштта мегаш делахь, нигат муха дан деза? Хьажал, борз, ша фарз ламазаш дуй, масалан, 10 шарахь дина долу ламазаш, и муха дийча забар яц иза 10 шарахь ламаз ца дар. ТӀаккха и 10 шарахь даза долу ламазаш хьо дан воллахьа, юха кхидӀа а и ламазаш Ӏадуьтур ду-кх. Ткъа цундела ша ламазаш, дисан долу ламазаш, царах тоба дан дезаш ду. ХӀунда аьлча ламаз дитар керстанал ду. Иза динах вухош хӀума ду иза. ТӀаккха мел кӀезга а Ӏеламнахана юкъахь иза ламаз дуьйцуш долош волу шаг вац, шо вуьйцуш, вообще ламаза корта ца тухуш ву вай дуьйцуш. Ламазан корта ца тухуш ву вуьйцуш. И саг Ӏеламнахана, дукхах болу Ӏеламнахана гергахь иза керист ву. ТӀаккха хӀинца ойла е, мел кӀезга а хьан хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, мел кӀезга а ала, хьо керист вуй тӀехь, вац тӀехь аьлла, масалан. ТӀаккха иштта долу хӀума инзаре кхераме ду бусулба сагана. ТӀаккха цо, масалан, вай я керстанал ду вай аьлча, ламаз дитар, полностью ламаз Ӏадитар керстанал ду вай аьлча, тӀаккха, соответственно, цо тоба дан дезаш ду. Цо тоба дина, дохко а ваьлла, шен ламаз доладо цо, цул тӀаьхьа шен кхидӀа ламаз дича ваьлла иза. То есть цо, цунаха и жоьпалла дуй, и цо ца дина долу фарзанаш эр ду-кх вай. Цунаха, иншаалла, цунна жоьпалла хир дац, цо тоба дина, шен кхидӀа ламаз дичхьана. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь цхьацца Ӏеламнаха аьлла, масалан, и хӀора фарзан цхьацца фарз дан йиш ю, доькъуш ламазаш дан мегаш ду и так далее. Амма цхьа билггала бух безаш хӀума ду иза, то есть Делан Элчанера, алейхиссалату, бух безаш фарзанаш цо цхьаьнгге тӀедае аьллера аьлла, я динах боьхна хила болу наха, цул тӀаьхьа уьш дине баьхкича, масалан, сахьабаш цаьрга фарз ламазаш тӀедае баьхнера аьлла, деана билггал цхьа а сецца хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха хӀинца дисан долу фарз дуй, тахана дисан, дицделла дисан, вижина висина дисан. Иза ду и цу хьокъехь деана, амма цхьа специально Ӏаддитан долу, дуккха а дисан долу фарзанаш цу хьокъехь, я элчанера, я сахьабашкара деана цхьа а хӀума дац. Цундела хьайн тоба дан, я хьайн тӀекхаьчна долу фарз дичхьана ваьлла-кх, валлаху аӀлам. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Дас-нанас динан дуьхьал догӀуш долу хӀума доьхуш хилча, хӀун дан деза ша? ТӀаккха я царна муьтӀахь хила веза, я цаьрга муха хӀун ала деза ша боху. Муха дийча, сийлахь волчу АллахӀ Дала деца а, ненаца а дика хила баьхна-кх вайга. ТӀаккха я царна вон дош ала йиш яц, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша шена Ӏибадат дан амар ма-дарри, шайн деца-ненаца дика хила баьхна ша шуьга. АллахӀ Дала шен Ӏибадат, шена деш долу Ӏибадат дуй, цуьнца хьадалийна деца-ненаца дика хилар. ولا تقل لهما أف аьлла, فلا تقل لهما أف. Цушнега уф али вон дош ма алалахь. Уф боху, Ӏеламнаха ма-аллара, уггаре кӀезга бусулба сага ала йиш йолуш долу хӀума ду-кх и шен дега-нега. То есть реза воцучу хенахь олуш долу хӀуманашха уггаре кӀезга ала йиш йолуш долу хӀума ду иза. Телефон зарядка дӀаяьлла, керара яьллера кхунна. Дог гӀелделлера бах, ца дезара. Кхаьрниг тӀедогӀу. Делахь хьуна дицделла хилчахь тара ма дац, походу. Мегар ма дац иштта дагахь латта. Дагахь хӀума долуш аьлла дацара хьуна ас. Ас хьуна назначенный эфирам лаьттачара хьуна YouTube чохь. А, YouTube лацайнера. Просто де. Мегар ма дац иштта. ТӀаккха, так, кхидӀа доьлхой. И сийлахьчу АллахӀ Дала ша дена, нанна муьтӀахь хилара, иза даздина Ӏибадатчохь Ӏибадат ду иза. Дела цхьаъ вар санна деза Ӏибадат ду иза. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала боху, масала, хьайга ширк де уьш бохуш балехь а, я хьоьга ширк дайта гӀерташ уьш лелаш балехь а, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. МуьтӀахь ма хилалахь, цу хьокъехь царна муьтӀахь ма хила боху АллахӀ Дала. А хӀун дан деза? Дуьхьал вала веза, лета веза, етта еза, хӀун дан деза аьлча, وصاحبهما في الدنيا معروفا боху АллахӀ Дала. Амма дуьненан хьакхалуш долу хӀуманна тӀехь цуьшний царний хилалахь, накъост хилалахь боху ду иза. Дуьненан хьокъехь накъост хилалахь царна. Амма цара хьоьга Ӏасвала бохий, тӀаккха цу тӀехь муьтӀахь ма хила боху. Цундела Делан Элчано: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق аьлла. ТӀаккха муьтӀахь хуьлийла дац, лайна муьтӀахь хуьлийла дац, элан Ӏеса волуш, АллахӀан Ӏеса волуш боху ду-кх иза. Ткъа цундела вай дозанаш лара а деш, масалан, цо хьоьга цхьаъ де боху, ламаз ма де боху цо, маьждиге ма лела боху цо хьоьга, маж дӀаяккха боху цо хьоьга. Масалан, боху, кхой хийла хуьлу кхой уьш. ТӀаккха я зуда йита боху хьоьга цара, масалан, цхьа а бахьана доцуш. Иштта меттехьа, то есть АллахӀан Ӏеса вала йиш йолуш вац хьо. Амма хазачу агӀор, дикачу агӀор, уьш кхетар болчу агӀор, я царна даӀват дойлахь, я дине кхойкхийлахь, я, масалан, хаза дош олийлахь, я муха олу цунах ала, уьш оьгӀаз баханчера, уьш оьгӀаз бастбала бахьана дойлахь, совгӀат делла, кхидерг дан. Иштта, хьайн ма-хуьллу, дикачу агӀора цаьрца цхьаверг муха хуьлу, шен дай-нан динан дуьхьал ду, уьш Делан мостагӀий бу, тӀагӀуташ бу олий, царна тур айда ара волу, масалан, цхьаволу саг вуй. Иштта мегар дац, муха дийча а тахана, уьш керист балехь а, муххале а, керист уьш балехь а, цаьрца лерам хила безаш ву хьо. Цаьрца муьтӀахь хила везаш ву хьо. Цаьрца Ӏе ваха везаш ву хьо. Уьш царах букъ тоха йиш йолуш вац хьо. Уьш керист балехь а. А муххале уьш бусалба болуш, цара, масалан, хьоьга цхьа хӀума де бохуш, я цхьана хӀуманна реза боцуш, я цхьа хӀума хиларх, оцу хӀуманна тӀехь собар деш, сиха а ца луш, шога а ца хуьлуш, хьайн ма-хуьллу даӀват деш чекхвала везаш ву хьо. Валлаху аӀлам. Так. Хаза хьехам беш саг валахь, лайк хӀотто меги бах. Дера меги. Лайк хӀотто еза иштта меттехь, хӀун дийр ду цунна. ТӀаккха нийса дерг хьо дӀа ца олуш Ӏийча, къа ду боху. Ахь уьш нийсачу новкъа баха беза боху. Амма, хӀун дина? Амма хьо и дӀакхачо гӀерташ хилча, уьш карзахбовлуш хилча, хӀун дан деза? Ну, керзахана бовла ма бовли уьш, цхьа шеко яц. Бахьанаш лелор ду-кх ахь, масалан, хьайга леллачу тайпа бахьанаш лелор, прямой ала йиш елахь, прямой дӀа эр ду ахь, хьехам дӀатаса йиш елахь, хьехам дӀатосур бу ахь. Масалан, цаьрна гур дуй хӀу ахь, статус тӀе хӀоттор ду ахь, ур-атталла, масалан, цхьа хуьлий прямой дӀа аьлча цара, цхьа дуьхьало еш хилча. Иштта некъаш шорта ду-кх тахана, алхьамдулиллахӀ. Амма цхьа оза аьлла, мел кӀезга дӀаала дезаш ма вай хьо муха дийча. ТӀаккха иза хьуна тӀехь ду, иза ваджиб ду. Цхьа оза мел кӀезга. Ткъа цундела хьайга далаш дерг дийр ду-кх, хӀунда аьлча хьо царна дика дерг деза дезаш ву. ТӀаккха уьш хьан дай-наний ду, тӀаккха царна хьо декхаре ву. Цундела хьайга далаш долу бахьанаш дийр ду-кх, валлаху аӀлам. Дитина делахь и фарз ламаш де хьалха суннат ламаш дити и бохуш ца хаьа суна хи. Ас жоп делира хьуна суна хьайтарехьа, со гул ца велахь делла ду хаттарна. КхидӀа доьлхий вай. ТӀаккха бусалба сагана курьер болх бан йиш юй боху. Цунна наггахьа хьарам хӀума дӀаяхьа еза ахь, сигарка хуьлийла иза, къаьркъа хуьлийла иза, масалан. Амма иза основной болх бац иза боху. То есть къаьркъа наггахь нисло боху, къаьркъа сигарки. Ша доцца аьлча, билгалла, хьо къаьркъа дӀахьош хьо воьдуш валахь, хьо къаьркъа дӀахьош вуй хууш, я хьо сигареткаш дӀахьош вуй хууш хьо воьдуш хилча, дан йиш яц иза. Цунах хьан отказаться дан йиш яцахь, и бехкам хӀотто йиш яцахь, масала, и заказ хьан ца эца йиш яцахь, билггал хьо къаьркъа дӀахьош вуй хууш, ша дӀаваха йиш йолуш вац хьо цу метте. Хьайна и къаьркъа дуй хиъча, иза Ӏаддитта деза, хьан иза Ӏаддиталуш дацахь, цигара дӀавала веза хьо. ХӀунда аьлча вай къа долуш долу, билггал къа долуш долу хӀуманна тӀехь вайна хаа хууш дакъалаца йиш йолуш дац вай. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ТӀаккха вайн ма-аллара, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла хӀума ду иза. Абу Дауд, Тирмизи чохь деана долу хьадисехь: «لعن الله الخمر». Цу хьокъехь Делан Элчано хӀун аьлла: «شاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وحاملها والمحمول إليه». Массарна неӀалт аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза молуш волчун, иза дуттуш волчун, иза дуркуш волчун, иза оьцуш волчун, иза хьош волчун, иза хьадахьаш волчун. Массарна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла. И цундела иза билгалла хьо дӀахьош дерг къаьркъа дуй хууш ваха йиш йолуш вац. Масалан, хьо цхьа курьер ву, цу юкъахь наггахь цхьацца хенахь хӀуманаш нисдала йиш йолуш ду. Масалан, хьуна иза хӀун ю ца хаьа, ахь кега а ца йо иза, хьайн чек ю хьуна хьалуш, масалан, и цхьа коробка ю хьоьга хьалуш. Цу юкъахь хӀун хила йиш йолуш ю цу чохь. ТӀаккха иштта хӀума хилча, то есть хьо дукхох дерг, эцу меттехь Ӏеламнаха хӀун олу, дукхох дерг мегаш делахь цу юкъахь, то есть хьанал продукт елахь или доставка товаров, обычная доставка иза елахь, тӀаккха мегар ду олу цара. Хьуна хууш ца хилча, цу юкъахь наггахь нисъяла йиш йолуш хилча хӀума, тӀаккха мегар ду олу цара. Амма хьуна билггал хьо хьарам деш вуй хууш, хьарам долу хӀума, масалан, дӀахьош вуй хууш, цу юкъахь хьан дакъалоца йиш йолуш вац. Цигаьрка хуьлийла иза, я къаьркъа хуьлийла иза и так далее. Валлаху аӀлам. Цундела хьо балха воьдуш хьан бехкам хӀотто беза иштта меттехь. ТӀаккха, муха олу цунах ала, хьайн иштта долу, цхьацца долу, хьайна лууш долу меттехь отказаться дан йиш йолуш. Я, масалан, что ахьа, хилла цхьа йолу меттиг бусулбачу нахана, уже цхьа, цаьрца дукха юкъаметтиг лелош, уже подстроенный эр ду-кх вай цунах. Хьарам долуш долу хӀуманах со хьакхалуш вац хьуна, тхан динехь хьарам долуш долу хӀума ас лелош дац хьуна, туькан чохь, масалан, къаьркъан отдел вообще ца лелайо цо, хьакха ца ло, иза нийса ца йо цо, цхьа Ӏам ца до цо цигахь, масалан, боху вай. Иштта, цундела бусулба сага хьарам-хьанал къасто дезаш ву ша миччахь хилча, валлаху аӀлам. Къежа йолу мажан басар хьакхадан дезаш олуш хезнера суна боху суннат. Муха? Раввинашах сан тера ца хила, бакъ дуй теша боху. Раввинашах тера ца хила аьлла деана хӀума дац, ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехь къежа йолу саг гинчу хенахь, غير هذا, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хийцайша цунна иза, цхьана хӀуманца басар дейша цунна аьлла цо. Иза гӀазотана маслахьат долуш йолу меттигашкахь Ӏеламнаха суннат ду аьлла билгалдина ду иза. Мухли цу меттехь, хӀунда аьлча, хӀинца и къанбелла нах бу-кх вайн дуьхьал баьхкинарш аьлла царна дагадогӀур доцуш, иза иштта меттехь мухли суннат ду иза. Вуьшта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладеш хилла а ду иза. ТӀаккха Делан Элчано ша-ша басар деш хилча, Ӏаьржа билггал, кӀорсанна Ӏаьржа долу хӀуманах ларле, кхидӀа долуш долург леладе аьлла. ТӀаккха и Ӏаьржа дерг мегий, ца мегий аьлла, цу тӀехь Ӏеламнаха юкъахь къовсам бу, цхьаболу Ӏеламнаха, хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха и агӀо, и Ӏаьржа аьлла долу дош, иза гӀийла ду олу. Амма муха дийча, къовсам юкъера аравала, Ӏаьржа дерг ца леладар гӀоле ду. Амма вуьшта хӀинца хьан билгалла хӀинца цхьа хуьлу-кх цхьа йолчу меттехьа, хӀинца оьсал долуш хӀума, масалан, хуьлу-кх, и хӀума леладан йиш яц, басар дар суннат ду аьлла, ваха сийна бос бо-кх цо, масалан, я можа бос бо цо, я цӀору цӀе бос бо цо, масалан, хуьлу-кх цхьа мухли, цхьа лар тӀехь боцуш болу наха лелош долу хӀума. Цунах ларвала веза бусалба саг. Бусалба сага и ша къежбелла болу чо, къежбеллаче дӀабаккха, то есть къайлабаккха йиш йолуш ву, аьлча къайлабаккха йиш йолуш ву. Амма шен къоман юкъахь лелаш долу хӀума лардан деза иштта хӀуманехьа, валлаху аӀлам. Рузбан ламазехьа имамо сих-сихалла Рамзан хестош хилча, хьехам юкъе Ӏуьттуш, цуьнга ладегӀа меге боху, просто достать вина-кх цо боху и имамаш маьждигаш хийца кӀордина сонан баха. Делахь кийрахь дог долуш имамо хестам йийр вац иза. Мухли хӀинца вообще тиша хьал долуш. Ша лар тӀехь валахь хестам ца веза цо иза. Ткъа вуьшта, муха дийча Делан мостагӀий хестош болу имамаш эр ду-кх вай, общем, милла иза валахь, Рамзан валахь, Магомед Салманович валахь, башхалла яц иза. Делан мостагӀа билгал вуй хууш, Делан мостагӀа хестош волу имаман тӀехьа ас ламаз дойтур дацара, хӀунда аьлча иза я стукач хила веза иза, я ФСБшник хила веза иза, я Делан мостагӀа хила веза иза санна, иза везаш волу, Дала цуьнан царна гӀаттаварг. Ткъа цундела иштта болу имамашна тӀехь ламаз дан оьшуш дац хьуна. Хьайн кхин маьждиг лаха мегар ду хьуна, ахьа ма бахара, кхин дӀаваха мегар ду хьайн маьждиг лохуш. Ткъа цундела имам цхьанна агӀор, цхьанна агӀор, цхьа жимма а ша кийрахь иман долуш волу стеган гӀуллакх дац, украинийца а гӀуллакх дац, рузбане, хьехаме баьхкина болчу нахана украинийца а гӀуллакх дац, я, хӀун олу цунах ала, я Рамзан вийца а гӀуллакх дац, я цхьа паччахь вийца а гӀуллакх дац. Ша хьехам беш хилча, нахана ийманан пайда хир болу агӀо лаха а лохуш, царна пайда хир болу агӀо леха а лоьхуш, царна шен Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдеш, и царна ийманан пайда хир болу хӀума леха дезаш ву имам. Имам вац мотт хьеха безаш. Мотт хьекха хьалаваьлла ма вац иза минбар тӀе. ТӀаккха ерш а тахана мотт хьоькхуш ю. Минбар тӀехь кхара мотт хьоькху, телевизор чохь кхара мотт хьоькху. Цундела АллахӀ Дала сийсазбо уьш. АллахӀ Дала шайн мотт хьекхарца кхин а чӀогӀа сийсазбо уьш. Цундела иштта йолу хӀуманаш тӀехьа ламаз дан хьакъ долуш бац и нах. Шайн тӀаьхьахӀиттина ламаз. Иштта болчу меттехь цо мотт ма хьаькхнехь, адам арадаьлла дӀадоьдуш делахь, тӀаккха хьокхур бацара хьуна. Адамо хьалхадаьлла долу, адамо ламазехь лаьтташ долуш, адамо хьалхадаьлча, цо гӀалат даьккхича хӀун дан деза боху? Ткъа и гӀалат ша муха дийча, гӀалат тайп-тайпана хила йиш йолуш ду. Масала, «إنما جعل الإمام ليؤتم به», ша аслунгахьа имаман тӀаьхьадаза дезаш ду вай. Имеется в виду ламазехь дуй, цо деш дерг деш, ван вогӀу, ван вуьту, хьалха вогӀу, хьалха вогӀу. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина ду. Амма цуьнгара даьлла долу гӀалат доккха гӀалат дуй, масалан, لحن جلي олу Ӏеламнаха цунах. Доккха гӀалат, элп хуьйцуш гӀалат цуьнгара даьллехьа, и дӀавахийта йиш йолуш дац. Иза сацо везаш ву. Иза, масалан, цуьнга, масалан, «أنعمت عليهم» долчу, «أنعمت عليهم» олу цо. И домма а тухуш, «أنعمت عليهم» олу цо. Иза маьӀна хуьйцуш хӀума ду иза. Билггал маьӀна хуьйцуш хӀума ду иза Фатихьа тӀехь. Иштта хӀума цо аьллехьа, я хьарп цо хийцинехьа, иза дӀавахийта йиш йолуш вац. Цуьнга иза нисо веза. Нисвахьа, алхьамдулиллахӀ. Нис ца лахьа, нагахь санна муххале Фатихьа тӀехь и гӀалат хуьлахьа, и имам хьалхаваккха йиш йолуш вац. Иза хьалхаваьлча дӀаваккха везаш ву. ТӀаккха я цунна тӀаьхьара ламаз дечуьра аравер ву иза, я шена ният дина дехьавер ву иза, масалан. Иштта волу имам сецаш вацахь, юхаверза кхеташ вацахь. Амма цхьадолу гӀалаташ хуьлу, لحن خفي олу цунах Ӏеламнаха. Цхьа таджвидгахь, масалан, иштта цхьа чӀогӀа хаза ца доьшу цо Фатихьат. Но элп хуьйцуш вац иза, хьарк хуьйцуш вац иза. Иштта меттехь цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан йиш йолуш ду. Амма насихьат дан а деза, цхьа шеко яц цу тӀехь. Ткъа цундела Фатихьат дуй, муххале Фатихьат дац, и шена деша хууш воцуш волу саг хьалха ца ваьлча дика дара. Хьалха ца ваьлча дика дара. ХӀунда аьлча, ван вогӀий, цхьа обычно баккхийчу наха леладо-кх иза, цхьа шена хаахь, ца хаахь, шен цхьа, хӀун олу цунах, шен цхьа коьрталла дӀалеладо-кх цо, масалан, да, маьждиг чохь. ТӀаккха и билггал цунна тӀаьхьа, масалан, Фатихьа цунна нийса доьшуш доций хуушехь, цунна тӀаьхьа ламаз дан йиш ма яций. ХӀунда аьлча, «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب», аьлла-кх Делан Элчано, Фатихьа доьшуш воцучу саган ламаз кхочуш хир дац аьлла. Цундела ламаз тӀехь гӀалат даьккхича а ламаз кхочуш хуьлуш дац шуна. Мел кӀезга а, хотя бы ша хьалха волуш хилча, Деллахь, яра Фатихьа ца деш сан йиш яц, сан ламаз кхочуш хир дац аьлла, сагатдан ца деза адамо, масалан. Ткъа цундела ламазан сагатдан дезаш ма дай вай. Хьо велла дӀа муха волу хьайн Фатихьа деша а ца хууш? Бусулба а волуш, Дала хьо дуьнен чу а кхоьллина, хьо дукха вахана. Хьо велла дӀа муха волу хьо нийса Фатихьа ца доьшуш? Масалан, боху вай. И цхьа дӀо цхьа хуьлий, совет заманехь Ӏамийна йолу агӀо, цхьана брошюрки тӀера Ӏамийна долу Фатихьа доьшуш лелаш хуьлуьраш, тӀаккха и нийса ах нийса ца хуьлу иза. Цундела мел кӀезга а хьарп ца хуьйцуш, хьарк ца хуьйцуш хила дезаш ма дуй и доьшуш долу Фатихьат. КхидӀа дерг ма эр дара вай, дика ду, цхьа Аллаху акбар тӀехь гӀалат доккхур хир дац цо. ТӀаккха ташаххуда, дика ду, ташаххуда цхьа дуьӀа санна ду. Фатихьат Къуръан ма дуй иза. Фатихьат мел кӀезга а нийса деша дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ла илаха иллаллах. Суфистан тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан меги боху. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь бусулба валахь мега. Дела воцчу кхечуьнга кхойкхуш вацахь. Тегриш ламаз хеча хьала карчина ламаз дан мега боху. Ламаз дан мега, иза, масалан, и шикалат кӀел вахьа йолуш, и хеча елахь, и хьала карчина дар гӀуле ду. Ша вообще хӀума хьалакерчар дуй ламазехь. Ламазехь хӀума хьалакерчар нежелательно ду, ша в основе, то есть пхьорш хуьлийла хьалакарчош. Я хеча хуьлийла хьалакарчош. Хьалакарчар дуй вообще, духар карчдара ламазехь нежелательно ду. Амма, вайн ма хаари, масалан, и еха хеча лелар хьарам ду-кх, масалан. Я иза шикалат кӀел вахьа ялар, иза мегаш дац, хьарам ду иза. Ткъа цундела иза хьалакарчарха хӀумма дац. Хьалакарчар гӀуле ду, иза еха юьтучул а ламазехь, валлаху аӀлам. Я носки чу юллийла цо иза. Если супруги часто ссорятся, боху, но без оскорбления и рукоприкладства, считается ли это грехом, боху? Муха дийча тахана, хӀора доьзал юкъахьа дар-дацар ца хуьлуш ца хуьлу, алар ца хуьлуш ца хуьлу, реза, массо а хенахь реза болуш ца хуьлуш ца хуьлу, и Делан дозанаш цара хедош мел дац, иза къа хир дац. Сий тӀе кхуьйцуш бацахь, масалан, я билггал дуьхьал луьйш, масалан, луьйш иза яцахь, масалан, боху вай, шен цӀийнден дуьхьал луьйш, и дуьхьал лелийна, масалан, шена оьгӀазга а вахийтина, иза дӀавуьжуш цо вацахь, масалан, боху вай. То есть цу тӀехь дӀачекхъяла гӀерташ иза яцахь. Ткъа цундела бусулба наха я ша доьзал юкъахьа вовшах ларам ца хилча, дин ца хилча, цунаха дахар ца хуьлу, цунаха муха олу цунах ала цхьа таӀзар хуьлу цунах дуй. Дала амар дина, боьрша нахе амар дина, «Ва Ӏаширухунна бил маӀруф» аьлла. Шаьш Ӏаш далехь цаьрца дика Ӏе аьлла. Дика Ӏе аьлла. «Хайрукум хайрукум ли ахлихи» аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шун юкъахь гӀолехь верг, шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна. Со шун юкъера, сайн доьзалца уггар гӀолехь ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчано етташ ца хилла, я муьхь хьоькхуш ца хилла, я неӀалт бохуш ца хилла, я чучча етташ ца хилла. Иза Делан Элчан сифатах я куцах, цуьнан гӀиллакхах хӀума дац иза. Иза хилла дац шуна. Я, масалан, сийсаз еш хьайн зуда, я цунна цхьа хуьлий цхьа хӀуманаш тӀех детташ, я наоборот ду шуна иза. Цхьа цушна юкъахь цхьа башхалла яц, зудчо цӀийндене, цӀийнда зудчунна. ТӀаккха иза, и лартӀехь хӀума дац иза. Да, зуда, масалан, дуьхьал лийча хьехам бан беза, Дала Къуръан чохь «фаӀизухунна» аьлла, масалан, хьехам беш хила, дагадоккхуш хила, тӀаккха хьехам бан беза, масалан, эшахьа, гӀудан, масалан, юьстах яккха еза, масалан. ТӀаккха эшахь тоха еза, амма иза массо а хенахь хуьлуш дац иза. Дала Къуръан чохь билгал хӀун дина вайна, вай вовшах кхоллар Ӏалашо юй, вовшах синтем карабайтархьама кхоьллина бу ша аьлла. Боьрша нах, зударий, вовшах синтем карабайтархьама, хилийтархьама. И синтем хьуна карош бацахь, тӀаккха шуьшна юкъахь цхьаъ дика дац. Я хьо дика вац, я иза дика яц, я шуьша догӀуш дац. И синтем карош бацахь дуй нагахь санна. И Ӏазап шуьшна дахар Ӏазап далахь, эр ду-кх вай цунах. ХӀунда аьлча цундела АллахӀ Дала, масалан, тарлуш доцуш хилча, маслахьат лаха аьлла, сулхь е аьлла, сулхь боху, барт боху ду-кх. То есть цхьана хӀуманна тӀе барт бе, я, масалан, шайна юкъахь волуш волу, шайн дош лелаш, шайн тайпанах тукхамах волуш волу саг, цуьнан сагаца вовшах кхий, шайх шаьш вовшах мотт шуна ца карабахь, «فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها» аьлла-кх Дала. ВахийтайшӀ ши саг, вахийтайшӀ кхуннах, кхунчарах, кхунчарах ваха, вахийта вовшах цхьа барт байтайшӀ цаьрга, масалан. Вовшаха уьш кхеташ бацахь эр ду-кх вай. Цундела иза цхьа массо а хӀума хьо цуьнгара цхьа идеальный хьо иза хилийта лууш валахь, хир дац хьуна иза. Я зудчун хьокъехь хир дац шуна, я боьрша саг хьокъехь хир дац шуна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хуьлий, шен зудчуьнца, масалан, цуьнгара цхьа хӀума ца дезнера алий, цуьнгара цхьа ледарло яьллера алий, цуьнца ца безам ма хуьлийла аьлла цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца безам ма хуьлийла, цунна цхьа хӀума ца дезахь, кхечу гӀиллакхе, шена хаза хеташ долу, шена дика хеташ долу кхечу гӀиллакхе хьажа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун боху ду? Сахьихь Муслим чохь деана хьадис. Массо а хӀума дика хир ду боху, дика хир дац боху ду иза. Массо а хӀума дика долуш. Масалан, цхьаъ дика хуьлу, но хаза ца хуьлу иза. Цхьаъ хаза хуьлу, но Ӏовдал хуьлу иза. Масалан, боху вай. Я хаза а, дика а хила мега иза, я, масалан, Ӏибадат тӀехь гӀийла хила мега иза. Иштта тайп-тайпана, масалан, хуьлуш бу. Зударий а хуьлу, боьрша нах а хуьлу. Массо а хӀума дика долуш хуьлуш дац шуна. Мел долу хӀума идеально долуш хуьлуш дац. Цундела хьайна цхьа хӀума ца дезаделлий боху Делан Элчано, дӀакъовла цу хӀуманна тӀе бӀаьрг. ДӀа а къовлий, хьайна дика хетачуьнга хьажа боху. То есть цуьнга хьайна дика хеташ долу хӀума дуй, цуьнга хьажа боху. Цундела иза вай Ӏадал, Делан Элчано иза хӀунда дийцина ду, вай Ӏайтархьама, вай цхьа жимма хӀума долуш а дӀаса ца довлийтархьама, вай доьзалш буха ца байтархьама. ТӀаккха вай Ӏалуш меттиг елахь, я Ӏе тарлуш делахь, вай Ӏайтархьама, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хӀума ду. Тахана гуш ду-кх вайна. Оцу хаттарш юкъехьа, валлахӀи, цхьана юкъана вахиъча, хаттарш юкъехьа, дукхахберш, хоьттуш берш зударий хуьлу, соответственно, Инстаграм чохь, Телеграм чохь хаттарш кегочу хенахьа, иттан юкъера бархӀ хаттар цу хьокъехь ду-кх деана. ЦӀийндас йиттан, кхоруз сразу, кхоуз развод елла, йита-йитина цӀа яхнера, юха муха магор ю, хӀун динарг динера, аз динера, важа динера бохуша, и ду-кх вайна юкъахь дерг мел дерг. Ай, хӀун боху ду иза, вай доза хедадар ма дай иза. Боьрша нах доза хедадар ду иза, зударш доза хедадар ду иза. Ткъа, соответственно, и цхьа лазар ду-кх юкъахь даьржина, масалан. Цхьана агӀор дӀо феминизм яржош вуьш бу, масалан, хӀуъ дина и зуда акхаяккха гӀерташ, араяьккхина, хӀуъ дина цуьнга гина, цхьа болх байта гӀерташ, цунах блогер ян гӀерташ, цунах психолог ян гӀерташ, масалан, боху вай, цунах хьехархо ян гӀерташ боьрша нахана. Арабевлла болх беш нах бу, ткъа, соответственно, иштта йолу зуда, масалан, боху ас, иштта йолу зуда чохь тарлур ма яц. И психологша, зударшна хьехар деш болу психологаш уьш цхьа а марехь хуьлуш ма яц. Я и блогерш, масалан, до чохь буьйлабелла бизнесменаш бац блогерш, уьш ма бац марехь хуьлуш. Марехь сацалуш бац уьш, хӀунда аьлча сацалур бац иштта болу зударий. Ткъа цундела тахана зудчо ойла еза шен хьолан, шен хьалан. Ткъа боьрша саго ойла еза, боьрша нах бу иштта баьржина. И цхьа играш ловуш йолу, цхьа вообще цхьа, я боьрша сий ю ца хууш йолу хӀуманаш, я болх ца беш, я цхьа нахлебникаш, иза а долуш ду, то есть цхьана агӀор дийча нийса ца хуьлу иза. То есть яра агӀо а йолуш, важа агӀо а йолуш. Цундела вай Делан динах гена мел довла, вай гӀиллакхах, гӀуллакхах, вайн Дала тӀедиллина долу фарзанаш тӀера вай гена мел довла, зуда йолчуьра зуда дӀаяьлча, боьрша саг волчуьра боьрша саг дӀаваьлча, цунах доьзал хир ма бац цунах. ТӀаккха цара кхиънарг хӀун доьзал хир бу? Масалан, боху вай. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Делан дозанаш лардан дезаш ду вай. Делах кхера дезаш ду. Зуда зуда хила еза, зуда, масалан, шен меттиг хаа еза зудчун. Дала зуда шен доьзал ларба, шен хӀусамда ларва, шен цӀа ларда, шен бераш ларда Дала кхоьллина ю иза иштта. Арахь йолаелла лела кхоьллина яц зуда. Дала иштта кхоьллина ю иза. Вайна лаахь, ца лаахь кхоьллина ю иза иштта. Ткъа цундела цо шен меттиг Ӏаддитича, боьрша саг ву, масала, ара а ваьлла, рицкъ лахка, напха даккха, бахьанаш леладан дезаш волу боьрша саг вахьа хайна игра ловуш хилча, я Red Bull моьш тӀегалваьлла Ӏилш хилча, я телефон, Инстаграм чохь цхьа ден вехаш хилча, я, масалан, вообще, я шен доьзал тӀе а ца вогӀуш, дӀа а вахана, дӀа машица лелаш хилча, тем более. ТӀаккха, конечно, и доьзал баланс галийр ю. Цундела вай лазар ма дуй яра, вай лазам бу яра, вай махка лазам бу яра. Цундела вай хӀораммо шена тӀехь, делахь соьгахь дуй техь гӀалат. Со ма вац техь, суна тӀе лом ца яхна техь иза, да? Я, масалан, суна тӀе асам ца бохи техь доьзал аьлла, хӀораммо ойла е еза, сан бехкам бацара техь. Цунаха вай иштта ойла еш хилахьа, нагахь санна, вай иштта ойла еш хилахь, вай сагатдеш хилахьа, вай хьал толур ду. Вай хьал толур ду. Валлахи, на самом деле, ойла йича, ирча хӀума ду шуна вайн юкъахь лелаш дерг. Ирча хӀума ду, тахана и нехан чуьра хӀуманаш хьан ма кхочу хьоьга, лаахь ца лаахь, хьо нехан хаттар жоп луш хилча, я цаьрца юкъаметтиг лелош хилча, хьан кхочу хьоьга, дезахь ца дезахь хьан кхочу хьуна иза. Ткъа цунаха ирча хӀуманаш ду нахана юкъахь лелаш дерш. ТӀаккха Делах кхерийла шу. Масалан, зуда елехь, шен цӀийнден хьокъехь, шен марзхойн хьокъехь, шен марнанна, шен марда, шен да-нана санна хеташ, шен майра, шен бераш, масалан, шен кхин ягӀа меттиг йоций, шен дахар дуй хууш. Иштта Ӏайла иза. ЦӀийнда шен зудчун хьокъехь, шен йиша йолуш, шен йоӀ, шен йишица, шен йоӀаца, шен наница лело лууш долу гӀиллакх шен зудчуьнца дӀалеладойла цо. Масалан, боху вай, тахана кхана хьайн зуда или хьайн йиша иштта ара кхуьссина хьан яйтича муха хета, хӀораммо шен чохь долуш долу хӀуманца ойла е еза. Кхетий хьо? Цундела вай иштта лелаш хилчхьана, вай АллахӀ Дала вай сий ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дин ларор ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀаьхье ларор ю. Вай иштта ца хуьлу-кх нагахь санна, иштта вай тахана разводаш йолуш, иштта доьзалш бухуш болуш, иштта бераш вахь кхуьйсуш долуш, вай хьалакхуьу, оцу берашна хӀун хир ду, масалан? 20 шо даьлча цу берашна кхиам муха хир бу, я нана а йоцуш, я да а воцуш тӀехь, масалан, боху вай. Цундела вай хьолана сагатдан дезаш хьал ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Хаттар дар меги? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Мега. Хаттар дара. ХӀинца цхьа йоӀ 17-18 шо долуш, уьш маре яхана кхин. Шайн маре яхале цӀа хьайош хӀинца, уьш устазе кхойкхуш, хьаьжега кхойкхуш, ширкаш дина цо. Шайн ца хаар тера. Йо, маре яхаш майрачо довзийтина цунна иштта, ширк дан мегаш доций, и ширк хилар, и хьаьжега кхайкхар ширк хилар, устазе кхайкхар ширк хилар довзийтина. ТӀаккха и довзийтинчул тӀаьхьа и шайн тоба дина, тоба дайтина цуьнга, тоба дина дохко яьлла. Кхиъначунна и ширк дуй. Юха цаьршинна никахь нийса хуьлий? Никахь нийса хуьлу, баракаллаху фик, масалан, бусулба сагига цхьа ледарло елахь цуьнгахь, я цхьа ширк делахь, билгал даьллахь, масалан. Я кериста а волуш, я кериста а йолуш, цо иза ялийнехь, масалан. Хьалха дина долу никахьаш дуй, хьалха дина долу никахьаша цунна мукъарло еш ду ислам дино. Масалан, цуьнгахь цхьа иза хиллера аьлла, хӀинца цу хенахь дина долу никахь аннулировать дина, заново никахь дан дезаш аьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха цунна бехказло хила, ца хила, хила меттигаш, то есть хила йиш йолуш йолу меттигаш хила мега, масалан. Ткъа цундела, амма хӀинца иштта цхьа хӀума билгал даьлла цуьнга, цо тоба дина дохко яьлла, иза сецца хилча, цунна никахьа юхадан дезаш дац. Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо никахьаша юхадайтина аьлла, нахе никахьаш юхадайтина аьлла, меттиг бац. Муххале а, даже хӀинца цӀийндас дин тӀе ца оьцуш, зудчо дин тӀе а эцна, и леттина долушехь и хьал Делан Элчанна шен йоӀ хилла-кх иштта. Леттина долушехь цо и иман ма диллинехь, масийтта шо даьллашехь, иман ма диллинехь цо цунна иза дӀаелла. Ткъа цунна цо никахь юха а ца дина, я никахь юхаде а ца баьхна. Цундела и никахьаша юхадарра цхьа бух болуш деана хӀума а дац, валлаху аӀлам. Хилла даьлла долу никахь дуй, то есть сецца лаьтташ долу никахь. ТӀаккха со иштта нийса хаьттира кхочуш, тӀаккха нийса хуьлу кхин никахь, хуьлий? Хуьлу дера кхин никахь нийса хуьлу, хӀаъ. Аллах реза хуьлий. Аллах реза хуьлий, баракаллаху фик. Зудчо от первого брака бер юха маре йоьдуш, оцу берийн дега хоуьйтуш доцуш, и бер а эцна кхечу махка маре яхар цунна хьарам дуй баха. Иза ялош волчу стага цу зудчуьнга шен хилла волу майрачуьнга хаийта олуш ца хилча, иза хьарам дуй баха. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша нехан бер а эцна кхечу махка дӀаяхар цхьа шеко яц цу тӀехь, иза хьарам ду, иза хьан бакъо яц. ТӀаккха, масалан, хьо маре йоьдучу хенахь, илла а билла хьо маре йоьдуш елахь, и 7 шо кхачаза бер делахь, муххале а и бер хьо дӀадала дезаш ю. Хуьлийла иза марнене хилла йолу, хуьлийла иза хьайн нене, тӀаккха хуьлийла иза уьш бацахь, хьайн хилла волу майрачуьнга дӀадала дезаш. Бер хьан дац, бер нехан ду, дехошший ду. ТӀаккха иза и хьоьгахь цо даже дуьтуш делахь а нагахь санна, хьо маре йоьдучу хенахь хьоьга дуьтуш, ша реза а хилла цо дуьтахь а, иза кхечу махка дӀадига йиш йолуш яц хьо. Кхечу махка цуьнга хатта ца гӀоттуш, цхьанна агӀор дӀадига йиш йолуш яц. Иза и бер хьоьгахь дуьтуш хилча, масалан, ахь пурба даккха дезаш ду, кхечу махка дӀайоьдучу хенахь и бер хьаэца. Иза доккха зулам ду. Доккха зулам ду, бер а эцна, нехан бер а эцна, нехан цӀийнан тӀе яхар, кхечу махка яхар муххале а. Цундела иза хьо маре йоьдучу дуьххьара, маре йоьдуш, со маре йоьдуш ю, тӀаккха я бер, масалан, жима бер, или цуьнга олуш, ца олуш хьайн нениг дӀа а делла, маре йоьду хьо. Я цуьнга алахь олу ахь, цуьнан нениг дӀало ахь иза, я хьайн нене дӀало ахь иза. ТӀаккха и бер цо хьоьга дита иза реза валехь нагахь санна, тӀаккха и цуьнга хотту ахь, со кхечу махка гӀерташ ю аьлла, и хьаэца йиш юй аьлла пурба даьккхина дӀайоьду хьо. Валлаху аӀлам. ЦӀахь болчу наха ламаз тӀехь долуш, ламаз тӀехь долуша куьйгаш ца ойуш меттиг хуьлу. И церан цу тӀехь стен тӀехула разногласие ю, тӀехь ца кхоьху со. Амма ас ойучохьа куьйгаш ца ойий тидам бо ас. Со и ламаз тӀехьа хиларе терра и дагахь ца лаьцна суна и ламаз гойтуш. И ламаз гойтуш, цуьнан куьг ойуш йолу меттиг боху. СадоӀуш йолу меттиг гойтуш, садоӀуш йолу меттиг гойтуш цхьа видеоролик яккха йиш юй хьан баха. СадоӀуш йолу меттиг гойтуш боху ду техь да? ТӀекхийра, Аюб. Ша и ламазана куьйгаш ойбуш йолу меттига, иза массо а мазхӀабехь ду иза, я цхьа разногласие йолуш вопрос дац иза. Ламазе чу воьдучу хенахьа, ламазе нохчийн мотт барера бан. ТӀаккха ламазе хьо чу воьдучу хенахь куьйгаш айдо ахь. Аллаху акбар олий. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе воьдучу хенахьа куьйгаш айдо ахь. Юха хьо рукуӀера хьалавеача иштта куьйгаш айдо ахь. Цул тӀаьхьа иза кхо меттиг яри, то есть ламаз чу воьдучи, рукуӀе воьдучи, рукуӀера хьалавеачи. ТӀаккха юха хьайн сужуде воьду, хьо сужудера хьалагӀо хьо, юха шолгӀа ракаӀат до ахь, юха аттахьа дешна, юха кхоалгӀа долу ракаӀе хьалагӀоттучу хенахьа, эцу меттехь куьйгаш айдо ахь. И всего ламазехь куьйгаш айдеш йолу меттиг йиъ меттиг ю. Иза разногласие йоцуш йолу. Ткъа цхьаболчара дӀо сужудехь, хӀун олу цунах, сужуде, шин сужуд юкъехь иштта хьийхина меттигаш ю, амма мазхӀабашкахь массеран барт болуш йолу меттигаш уьш ю. Иза ламаз дӀадоьркуший, тӀаккха рукуӀе воьдучи, рукуӀера хьалавеачи, и кхоалгӀа долу ракаӀате хьалагӀоттучи. И меттигаш куьйгаш ойбуш меттиг ю, валлаху аӀлам. Со ламаз, со хаттарх нийса кхеттехь. Нагахь санна, так. Сабар делахь. Так, иза эр вай. Ла илаха иллаллах. Нагахь санна никъабан дуьхьал болуш, ас иза хьахийча чӀогӀа карзах буьйлуш хилча, ас хӀун дан деза цу Ӏолехь? Никъаб муха дийча, иштта цхьа категоричный вопрос ма дац, и ца хилча, и ца тилча гӀоли дуй нагахь санна цо тхан цӀахь яккхий проблемаш яра. Никъаб хьокъехь иза Ӏеламнаха, масалан, и суннат дуй, ваджиб дуй аьлла, къамел ду, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха, масалан, цхьа хьуна билггал хьуна цхьа проблема хир йолуш меттехь ма ца йоьхча гӀоли ду иза. Иза хьуна ваджиб хетахь а. ТӀаккха, амма, масалан, никъаб обсуждать деллал мел долу вопрос а дийцина ваьлла хьо, масалан, деца-ненаца. И никъаб йоцург, и никъаб дӀанисъелча мел долу дин дӀанислуш хьал ду цигахь. ХӀунда аьлча никъаб цхьа мо экам эр ду хой тема ю иза, нохчашна юкъахь муххале, Ӏарбой суннат дуй, Ӏарбой дин дуй, ва аз дуй, важа дуй бохуш, цара эрча даьккхина, нахана тӀекхачийна хӀума ду иза. Амма ша и, хӀун олу цунах ала, и мел кӀезга а юьхьий куьйгаш доцург мел дерг дӀакъайлаяккха йиш ю зудчо. Ткъа цу тӀехь хьоьга уьш хьоьга тӀебарт луш балахь, и никъаб цаьрца царна йийца оьшуш дац. Валлаху аӀлам. Амма никъаб лело йиш йолчу меттехь лелор ваджиб ду. 20 шо хьалха декхар декхнера 40 тысяч рублей. Тахана юхалучу хенахь и декхар цхьана барамехь хир дуй иза, и 40 тысяч дӀаделлачхьана къамел кхачаме дуй иза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша 20 шо хьалха Ӏеламнаха хӀун олу цунах? Хьан деккхина долу ахчам дӀадала дезаш ма вуй хьо, то есть изза валютехь дӀадала дезаш ву хьо. Цу тӀехь ховсам бац вай. И ша и ахь деккхина долу ахча дуй, и цхьа сов тӀех фахьиш аьлла цара, то есть тагӀайюр фахьиш. Цхьа сов тӀех йоккха, боккха цунна хийцам хилла, масалан, два раза доьжна-кх иза. Масалан, боху вай. В три раза доьжна-кх. Иштта меттиг хилча, тӀаккха цунна уже компенсировать дийр ду аьлла Ӏеламнаха. То есть чӀогӀа обесцениться цо динехь. Масалан, там 20 лет назад, мел хила, 2005 год хила деза, там, не знаю, 30 рублей хила ду-кх цу хенахь, не знаю, мел дара, 10 рублей дара. Ца хаьа суна. ТӀаккха муха далехь, иза боккха хийцам цигахь балехь, цунна башхалла дӀалур-кх, жижигица дустийла иза, там, не знаю, дешица дустийла иза, масалан. ТӀаккха и примерно хьажа хьаьжна, шайна юкъахь цхьа барт бина, хӀума дийр ду-кх, масалан, тахана 40 тысяч 600 доллар далехь, цу хенахь, масалан, 30 хиллехь, 1200, 1300 доллар хилар ду-кх иза. То есть примерно там 1300 доллар дег, масалан, 100 тысяч рублей хуьлу-кх или 80 тысяч рублей дӀалур ду-кх цунна. Валлаху аӀлам. Иша куьйгаш айар ас хьоьга элира-кх, билгалла суннатехь деанарш уьш ду. Вуьшта, масалан, дӀа башхалла юй цхьайолчу меттехь вообще ай ца до куьйгаш, масалан. Ахь куьйгаш айдахь муххале хьо цхьа ваххабист ву аьлла, хьуна йоккха клеймо кхуссур йолуш, масалан, Нохчийчохь. Хьалха дара, хӀинца хӀун ду ца хаьа. Хьалха, масалан, и куьйгаш ца айбина, и куьйгаш айбадо бохуша ваххабисти. Ӏаламат лоруш яра иза, масалан, маж санна, я дӀадеккхина мекх санна, хӀинца тахана шаьш бу маж лелош, мекх дӀадеккхина, хьалха нах байина цунна тӀе ло. ТӀаккха и куьйгаш айбар хӀинца ша муха ду ца хаьа суна Нохчийчохь, то есть маьрша ду я дац, хьалха-м боккха тӀом хуьлура цунах. Цундела и ша ШафиӀи мазхӀаб долушехь, и цхьа Ӏелимашна юкъахь къовсам болуш хӀума а доцушехь, и цхьадолу хӀуманаш, и цхьа хуьлу цхьа категоричный подход хуьлуш хӀуманаш хуьлу-кх вай цхьа. Цундела иза муьлха ахь дуьйцуш дерг муьлха ду хьаьжжина тахана ду-кх иза, валлаху аӀлам. لا إله إلا الله. Так, кху тӀехь, иншаллахӀ, тоам бийр бу. Хаттарш дукха даш да чекхдеана ас. Сийлахьчу АллахӀ Дала, так, сийлахьчу АллахӀ Дала вай мажлис беркате йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай вовшах кхетар ша реза волуш, вай вовшах кхеччул тӀаьхьа вайн гечдеш мажлис йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала ша реза волуш хилла йолу мажлис йойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна дуьненна а, эхартана а пайдехь йойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вай дагадоккхуша, яра хаттар-жоп олуш йолу эфир вай кӀирнахь цхьа а хуьлуш ю нохчийн маттахь. ТӀаккха еара дийнахь гӀазкхийн маттахь еш ю Табук тӀехь. Вуьшта хьехамаш аьллачул тӀаьхьа еш ю. КӀирнахь цхьазза яра шинара дийнахь еш ю вай. ТӀаккха иза дукхачу хьолахь буьйсанна, 8 даьлча, 9 даьлча, 10 даьлча, шена ладогӀалучу YouTube чу волийла я Telegram чу волийла, яра хӀора кӀирнахь вай хуьлуш эфир ю, ткъа яра канал запись а, яра видео запись а YouTube чу кхуссур ю, ши-кхо де даьлча. Яра прямой эфир йина йолу YouTube чохь запись ас юьтуш ю, шена ладогӀалучу. Кху тӀехь вай тахана лора эфир дӀаерзайо. والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ реза хуьлийла шуна. Так. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. По поводу развода. По поводу развода аччу. Сан Сайд Али Варандо аьлла канал чу директ чу язъе. Телеграм чу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Брат, у меня важный вопрос к вам был. Знаешь, хорошо. В Телеграм напишите в директ. Сайд Али Варандо канал. Цхьа хаттар дара сан боху, сан да меттахь вара, парализованный. Ну, ламаз деш вара иза. Ламаз деш вара цо, ламаз деш вара ша валле тӀаьххьара бутт чӀогӀа вон баьккхира цо. Со цуьнан йоӀ ю, соьга меттахӀотталур дуй цо дисина. Делахь цуьнга далаш доцуш, цунна тӀаьхьа дисина долу ламазаш, муха дича, хьуна тӀаьхьа дац уьш меттахӀитта. Хьуна тӀаьхьа дац уьш меттахӀитта, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шега далачу хенахь ламазаш цо дина, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала цунна гечдийр ду, иншааллахӀ. ТӀаккха вуьшта сагӀа а даккха йиш ю, марха а кхаба йиш ю, хьаж дан йиш ю. И билггал цунна тӀаьхьа дуй хууш, цунна даза дисина фарз далехь, масалан, иза дан йиш ю олу Ӏеламнаха. Цу тӀехь разногласие ю, ламаз дан мега я ца мега аьлла. Амма цунах, иншааллахӀ, цунна тӀера сагӀа далар, цу тӀехь цунна тӀера марха кхабар, цунна тӀера хьаж дар, цу тӀехь цхьа а къовсам бац Ӏеламнахана юкъахь, цундела хьайга далачу агӀор цунна пайда бан йиш йолуш ву хьо, валлахӀу аӀлам. Лергаш тӀе масайтта лерг уллург олург мерах чӀуг йоллар мох ду. Корта тайпана басар беш, къа доцуш хӀума дацара вайна-м бохучарна хӀун хьехар дийр дара. Валлахь, иза цунна со гал ца ваьллехь, дӀаяхана елла, нохчийн маттахь йолу эфире ас дийцар моьттуш ву со лергах. Лергах Ӏадатехь иза дуьхьал догӀуш, Ӏадатан дуьхьал догӀуш дацахь, нахана ирча хеташ хӀума дацахь, керист нахах тарлуш хӀума дацахь. Лергах масайтта хӀума олу магадо Ӏеламнаха, мераххий, балдаш тӀий, цӀонган тӀий, уьш керист нехан Ӏадат ду, уьш хӀуманаш леладан мегаш дац. МухӀле а тахана юьхь къайлайоккхуш ца хилча, иза къайлаяккхалур ма яц цуьнга, масалан, украшение санна ма ю иза. Цундела иза мегаш дац, лело мегаш дац иза, валлахӀу аӀлам. Амма лерг тӀехь дерг иза Ӏадатан дуьхьал догӀуш дацахь, нахана юкъахь цхьа хийра акха хеташ дацахь, мегар ду олу Ӏеламнаха. ВаллахӀу аӀлам. Преждевременное, наполовину дал салам, но вспомнил и продолжил. Такая молитва считается? Цо «Саламу алейкум» цо аьллехь, и ламаз, по идее, как бы, дӀадерзина лоруш ду. ТӀаккха, так, начало моята, юха кхетта, кхетта, салам чӀагӀда. Масалан, цо и деллехь а даже, салам делла-кх цо, масалан. ТӀе юха хьалагӀетти-кх, хьалагӀеттина, ши кхин ши ракаӀат тӀе а дина, масалан. И ламаз дӀадерзадо цо, цул тӀаьхьа вицваларна сужуд дийр ду цо, шен салам далар бахьана долуш. Кхин тӀе салам деллачул тӀаьхьа, ламаз дӀа а дерзина, цул тӀаьхьа ши сужуд дийр ду цо иштта меттехь, валлахӀу аӀлам. Лам, да, саваш, ва алейкум салам ва баракатух, зуда ахь дӀадош дӀаала, диъ дош дуьхьал олуш, хӀун дан деза боху цо, дича бакъ ду. Делахь бу хьоьгахь боккха бала бан дигаш. Цунна хьайга, не знаю, хьайга далаш дерг дан деза-кх иза, иштта чӀогӀа дуьхьал луьйш елахь, дуьхьал луьйш ерг, шен цӀа яхийта мегар ду. ТӀаккха кхеташ яцахь, кхете мегар ду. Иза муха дийча, хала хуьлу иштта и. ТӀаккха до поры до времени дӀа Ӏийр ву, цул тӀаьхьа догӀу цхьа гена, цхьа ялх ворхӀ ма, бер ма динехь, цул тӀаьхьа юьтур ю-кх иза. Цундела бага дика ца хилча бакъ дигахь, чӀогӀа хала ду зудчун царна и. Хаттар дара, ламаз виц хеназ хьалха дӀадерзо вал со да, хьалха аз элира моьттуш ву со аз. Так, ассаламу алейкум. По поводу ИИ контента, можно ли создавать рекламные ролики персонажами? Ну и с живыми персонажами нельзя. То есть, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Живые персонажи нельзя там делать. Это как бы приравнивается к рисованию. Потому что это делается по твоему приказу и по твоему велению. Даже если ты делаешь какие-то живые персонажи, их надо обезвреживать. Имеется в виду так, чтобы было разрешено, там, без лица и так далее. Сейф, напиши в телеграм-канал можно, Саид Али Варандо есть такой канал. На крайняк можно и в Инстаграм написать, на мой личный канал. Так, на этом мы сегодня завершаем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.